Ole anganga whangai e tia. Ia e pai mālua tuai lo mauta ma lo lawa. E tēnā ne whoi lau mai mua whaafonga mai Samoa. I le nei vaenga o le aso. Ua tau ma whai e whoi lo wale si whasa lau si whonga le tai o whau. Se I so pele ula lea o lan au nanga. Mō lo tau pa ia I le aso ma le aso. Ua whapena whoi le nei aso. Ai, e au whatasi se langona ma le manatu I upu whoi o le pese o e pe ona tātou whailoa I teimi umalama o le tātou pakalame o le saafi o le Fai'oa. O mo onga whaiae lama o le tangata. Ina ia a whaitasi ai le whinangalo so se Samoa lama o no piai ma sa ili malo I tu ese o le Lalolagi. Langona lava lea. E manatu lava. Ma mawhau pea I lo tātu o tunu o Samoa. E mise lava. O na whaasino manga ese. Mai lava I le tua sivi o monga te tele. Le bao maoa o lo tātu o tunu. Se ia pa ia lava au fue e a mata tuai le sami pa I lava I lona moana sau ma lona moana rorotu. E fa pena fo I ona maitafi o na tolu. I o e vaenga ese umalava e whatauaina lava e so se fina ngalo lava. E mese lava lo tātou tunu o Samoa. Tātou manatu fo I lai le ni vai tau I na ua o tātou a ngai malo wha. Nei o na pō I pūlenga wha tem kalasi. O tātou wha maute te e nai le tanga vai tunu e vea ma fua tāu o lunga I so se manatu lava. Le tonu ala ua pepese mai ai le au fai pese lea. Ina ia a vea lea ma tāua I o tātou lotu. Ma no tātou manatu. Ina ia aua lava ne I whaoa e se pule malosi se tasi. Pe aua lava fwoi ne I toe ngō tounga le wha moe. A ia au ngā tupuna ngā se I o lava I le wha kamau. Lea la tātou te wheiloa I ai pēa I le aso ma le aso. Ai o le atele ni tātou tala e whai. O a fwoi ni mata upu
e whaatupuria ai, tupula ia ai, le fia i lo finangalo, ma so mātou wha moe. E te nane whaoni Mataupu e ono tu ia ai i tātou i langona mawhatia, ma ono a vea ma wha nonoanga. Io Mataupu manala a tātou wanga ia ai. Ne pe amae al tātou whaingalotu. E amataro ia ai lo tātou waso mafuta i le au nanga al se whango le taia whau. Tātou whaia se tātou lotu, se tātou pese vi ai le tua, na uta ia lei se tātou talo. Ia ma tātou whai mea whasolo ai. Tātou tāpo ia tu le tua.
O le a tatu ifo matutani. E li ie lo mātou tua pa ia. O le whaafofonga ia mātou tā. E mei se o te mi umalama mātou te mafau fau ma mafuta tuai le mea lilo I lau fi. A wai tupulo mātou tarito. E te le tau ma mao lava e mo mātou. O whapena ino fo I male ni vai ngau le aso. A o mātou ruai o atu le mamalu o lau a fio le li. Se o mātou o foi nā tūla mātou māwhutanga mou tangata. Ile ni o nanga o mātou o foi nā ilo mātou ola. E mise o mātou malosi. Sa ili si vi inga mo lau o fio e ala o mātou mātou whaunga mani mta upu e fitu wha i o mātou langona. E mise lava le li lo mātou fionga. E mātou te wha suru ma wha papula pēr le ami o tonu a lau o fio, ni mata upu mātou te whale ina I Lenei aso. Au o mātou atu ma o mātou loto whaafitai. A wāna le se anoa lau fio. Ua le ai lava se ola mo I mātou. Ua e to pule I le soifua o tangata ma lo mātou ola. Ua whaafitai I lau fio. Au mātou tu inatu I ate oe la mātou o nanga nei. E li ie le ai lava so mātou I loa e mātou te ngāru rue ai. A wai vai ma vale lea I mātou au. Mātou tu inatu fo I ate oe. O mātou langona mātou te whaongi I nai mātou ola mātou lava manatu. Ai whaalongolongo mone manino I lo fetalai mai e ala I lo ngang pa ia mātou te whaolo ma au. Ina ia e fua I mai. E tino mai ai Lenei o ona. Wau ngalo mātou te mi I nei. Pea whai mātou te momoli nātu pea. Ina ia pū lea mai e lau fio mātou luto. E ala lea I lo file mūle tu. Maloula mālofa. Mo I mātou. E saunga le mūina ai o mātou luto. Ina ne I whaososoina e leti Apollo mana. Angelu o lo o. Lama mai pea ia I mātou. Ona le tau lea I se vi ingo o ilo mātou tu. Whaamone. Suasua ni mai ilo mātou mai. E anga sala lava Lenei au unanga ma vai I mātou o lau whanau. E a leo I teimi uma o lo mātou ola. E tua whaamone. Whaamangalo I mātou. Tu inatu ia te ora mātou o unanga e amataina e lau fio. Se I ho I na whaai uina pea e lava fo I e lau fio. Teimi mātou te wha umai na aila mātou tutu. Fo I aile vi inga ia te oele li ina ia tele la. E alatu ia Yesu le li ima wha aola na mātou te tala. Amen. Ina ia longo malie le whaafonga anga lo tātou tua. Ia le tātou taulanga osi.
tātou te amatai nai lo tātou mafutanga. Ia i le toi so ina le nei o le anganga a fia au na pea a le whare le si ufongo le tai fo mo lutu pa i Samoa. Ia ai alo mai o se tau mo fai atu le nei au nanga i le nei tu o Amerika o lo mātou tau tua i nā tua i lutu pa ia ma lutu ma malu. Ia o lo tātou o tinu i ona vaenga te tele. Ia lava whaale Aganuu o lo tātou o tinu tofi o Samoa. Ia e te nane foi o pa ia whaale kalisia. I o a inga sa le vi o lo latou luluina le fatu o le tala lelei a Yesu Keriso. Mātou te whaafeloa ia tua i le pa ia. Ma le māualunga lea, talofa lava. Ai lau ia ua maua i loutou alofa a i loutou soifua. Lau lelei le nei aso. Ma lo le folau. Ma lo le whatotoa. I whaiva o le tala lelei. E pe o nofo i nā tua i loutou soifua. Wale au nanga i le tua. Manona fina ngalo. I renga te leo pa ia whane malo. E o te ia whainga malo na lua. Sifo mo sai. Malo tutu tasi e tena ne fo whainga malo Amerika Samoa. Ia e whawhiloa ia tūlanga ngā whaaloalo. Talofa lapa. Ia wa mafuta mai fo i le pa ia o le atunu. O i lātou ua masani lava o na au fo ina mai lo lātou teime lango ma whaafonga mai le ni au unanga ma le ni tautua. Talofa tua i le nganga whaaloalo talofa lapa. Ia ai alo maia o le wharaware si whonga le tai whau. Tono le ni ai o Long Beach, LA, California, i sau tenei. Ia ma la tātou pukalami o sa A Le Fai'oa au tau o na masani. Ia le o lo o tailsoa. Ia ma mea ma tātou insinia i le ni aso. Ia sunga rau au Suasua ni atu le epa whaafitai li o sua. E mana tō o na masani le o sui foina. E whaafeila im whaatalo whaatu luto pa ia maluto malu. Ia lava, ia ele toe tau nāpe na peina sa ma whainga ia e sa mātou whaamatalanga. Ai, o le o sifumore on minute te aineli tu lai ono. Ia ono lo o tu mau pea nai whaale tonu. Ele i longa on fo ia lelei. Ia i Lenei o unanga. Ia wha malu lua tua i luto pa ia maluto ma malu. Le asa utou si le whanga i se teimi. Ia e wha le tono tua i. E wha malu lua tu le vaenga. Ia ana manatu o le auto on sa ia. Ia le tau mawhai fo i o le tātou wha tonu. Ia e wha fo ia wha fita auli. Ma ia toi wha fo i le lei a toa e pe o na masaniai. Ai mo Lenei tula ia o nai vaenga na ia e longo puiari ia tuai ma wha mana tuai ia vaenga ia ina ne i whao i le tāse whina ngaro ia te awhai i se wha le tono le o lau device ia e ala tuai le o unanga si ufongo le tai a whau le ni aso. Ai tātou le peselea ia e tātou te whailoa ia tili ai ia i loutou pa ia Samoa i loutou fita whaafonga mai. Si mani whaafonga.
Ia, o le pese le nā ua tātou whailoa i e le nei vaenga o le aso. Whanau tele ai se whawhailoa i fo i le si ufonga o le tai o fau mō loutou po ia Samoa. E pei on pese i nā tue le o whai pese longo a foi. Ando tātou tunu i temi o mawai. O whai pese le te maa mai le fio anga o toa mua. O le pio fōringa mai ua le mawhai ona toi tu whaatasia nei o whaili ma o whai pese ia. Le sa tātou pe pese ai ma le fie la tō whatunga ia so mawai. Ona ua a vea matangata mātutua nei ali. Ua whatu lava le ainga o le tangata ia. Ma ua anga i atu i whaasinonga ua whaasino i le tua i vaenga o le Lalolagi e Afiafi o mpapa awai. Ai a manatu i ai whaatunga nei. Whaatunga i le teimi o lo lātou o le mua o le talabou. Ioi, pe a manatu i ai. Ia, o teimi i ai apongo fieina i lava le soifua whatalavou i whaao so songa ale li o le Lalolagi. E alai tā anga whatau le lea. I le na nau o le loto le tamatane i mea e masani ia tamatane. Tu ina naunga o le tino.
Ia ua o tātou moni mawina uma, pe a o tātou toi vāba ai ma sila sila atu. I ata o au fai pese i aso mawai. I le tala vau na ia li nei. Wa bea nei matangata mātutua, wa tātou mori mawina fo i tala ave mai, o nisi ua ngā dudue ni ngā duenga whaafai whiau. Fola ina le tala le leia, lo tātou o rio i sikoriso ma tau muri muli le fina ngalo lo tātou tua. Wa avea ma whai wa i tangata. Ai, au tātou manatu lai le temi tala vau le ma le mua o lo lātou malosi. Le titi e o la ngona whatamatane ala i tā anga whatamatane. A o lea tātou te mawai, wa lewa nei loto ni tala vau i temi o mawae, nei ali. Le fia muri a Yesu Keriso. E pia tātou te tepala i tua, e whainga tāona o tātou maua i nei aso, ma nei vai tau. Ni tala vau o loo iai la ngangalea. Le ngangalea o la ai ka whawhao, ai o tātou mauti noa ai la i le Fai'oa ma le eva ma le tā whawhao a tamaia. Lei o loo eva ma lo lātou talitonu. O lātou e te tauna vea ma so o le whaola. Alai e muri tai ma ngai o lātou, ma wai o lātou langona ma fina ngalo. Si whanonga fo i lai whatunga. O le vanga o kako pepese i la soa o tātou witi fo i matala mau. A pe o le whato a tupu ani langona. Sale. O le vanga pepese ka mai e le alofa o le atua. I aso lo lātou talamau. Amu ia i lātou. E pe o isi tangata e whato a tau anga inga ia i tūlanga wha pia wha ekalesia ma tau talatala i le suafa o Yesu. Pea whaile a inga ma ua mea ma tangata matua. Ia. Tātou talanoa i fo. O leo wa mea nei ma whaiwhi au le sunga ia whafo. O te le mai loa po le ale ekalesia ia ai o le mea monia. O le tangata ua ofo lono soifua. Mo le atua malana whi au. Ia tate tau poe atu hoi ma whaarangolongo atu le soifua o seli o iopo o lo whapena foi. Ia. Ai me se foi la ia. Oi seli i le whailanga whare poe pese i au kilani. Wili. Vili. Vili papu. Ioi. Wo levanga pepese ka mai e le alofo isu. Ia. Ai taro sia ia whapena ni au whai pese o ale au tala vau vinei aso. Paule mele kelenga kako whaalongo ako. So o le kaua i misa i lunga o le TikTok ma le Facebook. E pe ua tau whao po aina whatua mua le pese maa. A o iai ni la ngona whapena. Sa ili la miotonu. Ai o le whamsinonga al copyright. Ai mātanga ne whela wai mai whapea. E le i whaapea ia. E mo ia na ina i nei whamasinonga i le temi mua i le copyright. Ai le mātanga upuma. Whai mai whorofolanga i lungo TikTok ma. Ia ona le ini mea whapena ina ona po. Ai sa whearofania. Sa whearofania na i o whaipisi. O nei aso. Sorry. Ia. E pe whapena atu se manatu. Tātou te amata talanoa i ai. Ai o le ua manu le tala. O le vai aso le nei. O lo whaatawai nai le ngangana Samoa. I le atu nuu o New Zealand. E o tātou tangata. O te le o malamalama mamanino. Po o ana whea na fua ai le nei whaamoimoi. Po ua fia ni tausanga talu o na
tula'i mai lenei whaamoemoe. Ai, o i fo ini tangata sa o lātou a mata ta pena i oi. O le fesili tele la e te tau no tātou manatu i ai. E mise fo i lātou o lo o taiulu i lenei whaamoemoe. Pe maua mai e so tātou manino ma se malama. O toi ngā fesili fo i e whaatupu manatu. E le o ni fesili fo i le e ono atangi ai se whaawinga ina e le pa ia ma le malu o le tātou o tunuu whaafonga. E whaapea ma koi whai ki o ari fesili ala kwa mada. E le ai. A o se fesili fo i le e whaatupu manatu mo i tātou umalama e mise i lātou o lo o whitai tunga e ta pena le ni whaamoemoe tāua. Whaamata o le asau tō mātau mai la mai le urua i taimi na wha tāua ai le nei por ka lame uou tau whaamamawhaina o le wha tāua ina o le ngangana Samoa i lauwhanua o isi atunu. O le asau tō mātau iai. O ngā o le whaamoemoe. Oni vaenga fo i lea tangia mai ai sa whaisau tau i loilonga pe sau tau suenga po o iai ni fua o ngā o alia li mai i le whaatawa i nōra tātou ngana. A wā o isi la ia vaenga tu atu pe i nā e fua i ai lau tūtou wha. A wā o wa aia pe i tustu singa i lungo le upenga te whailangi. A mese lama lungo le Facebook. Lea le langona fo i lea ma se vaenga o matauina. Le ese o upu e whaonga ina. Te pila o le upu leo te le ima mawa e le umi atu nei no uta ua o le mai, o le matau. A wae wha leo mangangana isi e o fo i ate o le matau. Ai sa unoa ma fetalai mai ai nisi o le mai tau. Tua ngā upuna pe e tutusa wha leonga. Ai ese mata i tusi o lo i te tonu o le whaatulangana o le upu. Ai te nane fo i la le isi vaenga o lo matawina ine i aso. Le peye fōringa mai e pule ale tangatai i le whaatinoina o lana o lona tuuina o whaai longa i lunga o lea upu ma lea upu. E pei o le komari liu ma le whaamamafa. Le anga e pei o le vaenga o te matawina e uia. O se upu fo i la o lai mawhau le tangata e te tau o le whaamamafa e te tau na tui. Ai o ta tilo atu i le whaai longa o lo iai. O le komari liu. Na tui atu i le whaai longa o lo iai. O le whaamamafa. E oi. Ia o isi fo i la vaenga. O tale manino le iai po le atu ai ngā wha leo e wha leo ai. Le anga o lo wha mamafa ma komari liu ia matai tusi o konsani. O isi la ia vaenga e te tauan ta pena le iai le wha moe moe na. A o le tū tā ua e wha sile ina ma tau maulunga ina e ro un malotu ma ulangona. O te wha Fetalaiga ai le atina enga o le ni wha moe moe. Ina ia wha tā ua na ngana. Awa e tutusa le mātau ma se fua tā walunga ma le mā walunga i loto ma nganga o enta pena ina. Ona ua tele ina sola
la tātou ngangana. O lea lae pi e tautalangia ma wa aia i nei aso. E pi o lo ave ale wha mamafa mo ne tau i tupulanga fau. Ua soifua maola i atunu unei i fafo mai o Samoa. Tai pe o le nei fo i atunu. Tai pe fo o New Zealand. O lo i ae wha moe lea. O au se talia. O nisi atunu o le Lalolagi o lo o auto va a fifio mpapa awai o tātou tangata. E pi o lo tautalangia lava ma sa unoa ma Fetalaiga. Faataua mo i la na nau i lau whanua o isi atunu. Soifua ai. Ma raise up ai i oe. Ai, ina nei te i ua avele wha mamafa nga i tupulanga fau na soifua ma whana nau i atunu u e peo i neima, e peo na tā ua. Ai ngalo ai i tātou. A ale ai o le mokua i silia nga vave o le oki o le kako nganganga. Ia i tātou lava Samoa na soifua ma whana nau i Samoa. O na malanga ese mai eilea. Ia tunu ese olo iai. E pei o isi ngaka ua sola ile. E ta te matawina ai runga nei. O le tele au ko meni e amai. Mō ta tilo atu. Tui aranga ngana Samoa. O nisi lava. Ua te lea o ia. E lea o ia e lau puata ma whainga. Ai pei o le wha ali mai lunga i nei. Lei o ia wata mai tele na ngana ese. E lau o tau ma whai la New Zealand. Toi tau wha o lau la maranga ngana la. Ina nei te iwo o tātou mā tele tau tu pulanga na soifua maola i atunu ese. Ai lea i solo mua ia i la kaunga whanga ngau Samoa ka lepi o ngana. Io. A o vaenga na e o lo fia, o lo mo o le loto. Ina se i o tātou whaalonga tu se maua i la tau nā fua i nei vaenga. Po o iai se au ngā. Awa ta ilo ina ne i o ule iloa. Ai o le isi vaenga e te tau ao na manino. Pa ua ofi la lea o ina o renga ngana Samoa i whalea o ngā New Zealand. Ioi. Po o iai se vaenga whapea. Ua au iai le mā rosi o le mā e mae o tātou tangata nā fua ai le whataua ina o renga ngana. I New Zealand. Po ua au la sa lātou whinau ma sa lātou tūlei i le whainga mālo New Zealand. E whaaofi e renga ngana lea. Wai pe o ia o tala o le e lea e le savili mo le matangi. E whapea o renga ngana Samoa o renga ngana lona tolu lea i te tono o lau whanua o New Zealand. Ngana le atu Europa. Ngana Peritania renga ngana mua. O renga ngana o lona lua atu ai o renga ngana i la tau e ona le lau ele. Na yuso mauri. Ia ai lona tolu lola ia i la tātou ngana. Ia ai tā ua leiloa o vaenga ia. A wai e matua i la ngona lava le nganga whaafitai. Ona o le mae fo i o nei te mali i o le tunu. No lantu la langa le ni wha moe. E fo i lai manta wina le wha tā ua. Ma ua wha awa noa e le whainga māloa New Zealand. Le nei wā i tau mo le nei taimi o le tausanga. Ia e lafo atuai o tātou tangata Samoa. Le wha maluina o ana mesina o la tātou ngangana. Ia o vaenga ia. Wa a tātou tilo i le stetele o Hawaii. O la ua o a oina e ngangana Samoa. O a university. Ioi.
te le mai lopo le ale sawa po ua so uma o a onga Hawaii o ina ai le tātou ngana. A wā o le isi atina na tū mālosia i le fina wina o le talo sanga e tui pēa, ta i fo i o le nā moto Hawaii. Mō le whaulu whale ina o le tātou ngana e to tonu o whale a ongo Hawaii. Ia ua whai i langi le wholonga si tina. O le Fetalaiga ia au mua. Si manu. Ioi. Ma liu le tamaitai whai a onga, si a onga. Ia le Fetalaiga ia au mua. Ua toi tasi la mo le tausanga. A lia le se lau o na tausanga i lungo le whangaelele. A o nai vaengana. Le ua mau atu le au tū fo'i ma au o le whamoe o le whaatauaina o le ngangana i le nei tausanga. O le tautua i le alofa. A wā le lumanai. Pi e fōringa whapena. Tautua i le alofa. Ia. O le theme e le whanaputonga e tā ua o le a o sa, a toa o Samoa. Whanaputonga community a Samoa i le nei a ai o LA. O langa fuata o lunga po le theme o le au nanga le a o sa. O le whamahoni e tautua. Sa tele ai manatu fo i mawhina ngalo sa liu whala au mamawhai le whasoaina o le theme na. Le au tū, le au o le whanaputonga, le atoa Samoa. Ia, whai mai nisi manatu o le tautua whamaoni. Ia, ai ina ua whapupula tili le theme lena ia fausia matu whaatasia manatu e whaatoa ai ma atoa le iei le malose o le theme. A whapea nei tātou te alu le tautua whamaoni. Mo tātou i loa uma o le ae ngata le leo tele le tauina o le theme i lunga i. Ai tātou te i loa i me whai. Whai mai e tautua whamaoni. Ai o fualiali o le moni a tō o le whauponga. E ali i lo au ai mea umalava a le whaalaputonga. Ia, ona wheli wa i lo lea, o whaapito i tua, le tautua. Ai pito i luma le whaamaoni. Ma le whaamana mana maina. A matai o se winga lata mai. A matai le whaamaoni e tautua. E whasima mafa o le upule na o le whaamaoni. E le lata i fo i lunga lona tāua. E matua e lo loto i lo le saa i linga o le moni o le upu. Ma le tāua, ma le whaatinoina. E le whaingofie. A taula i aile wa ai momua. Ona i whai ai leo le whaamsinonga le tangata ma le sui awai. O whaamahongi e kaukua le whaalapukonga. Ai mese o vaenga umolo a ngai i aile tautua le whaalaputonga. E pe wela ona maua atu le themo le ne tausanga i New Zealand. Tautua i le alofa. Ia. O le atatou te vai atu i le tautua whai pia tangata. A o le whesirila. O atoa la i le upula na o le alofa. E manea le tapenangi na o le au ma le au tū o le whamoe le ni tausanga. Tautua i le alofa. Awa wakere mangonga i o kauloko whangongo tangi ao le mau tautua e se i ni ona po. Ai ale ai la se alofa.
ua le au ngā lao na ta ule upulu e o le tautua. E matangofie, tangofie le whaaleuina i nei aso. Ma le anganga nau tai lava. Ina ia langona umai o tātou tangata. Te le mai loa po le a se whaitau a whai o tātou tangata i New Zealand. Po ua over, po o teila lata i se lauafe. Po ua over fo i man se lauafe. Le whaitau a whai o tātou tangata Samoa i New Zealand. Tālo sia ia. Ia langona umale tāua o le nifa moi moi. E le tauturi la se e alu e va ai po fea se maota tele o whaatino ai por kalami. Ia po o se paka tele i tutonu o se ai o loo poto umai le whaitau fia o le atunu o loo lango ma whaatasi ai le aso. Ai o le tu sili o na tāua. E loa tino lava i tutonu ao le ainga ia. Po tāua ai la le whaonga aina malangona ai. Ia la tātou ngangana i tutonu whale uma, maota, malawa, so se vai panua. E aini ainga Samoa. Ona tino mai lea. Ua moni la le wha maumawina o. Ia pia whai vai aso atoa. Ua moni le teimi mau e poto, ma leo te tele ai le winga o le, ma le thimo le neto sanga. Ai o le tino va ai o le tāua, ma le ola o le wha moe lea. O te tonu la vai ai. Ia pe mapuna mai se tala o le aso lai, whaingi kalanguanga a inga voi e ilungo le telefoni, ma vaenga e fisota iai. Ia, a whiaka me ki uka le whalonga kweo, o nei le suenga o le vai taule ni o suenga o ngai nei New Zealand. Ia, o nei lai wha o mai le suenga o ngana Samoa. O nai vaenga na e te tau ao manino a to iai. Ua tino mai le wha moe. Ia, o le wata sifuma 5 minute o na tā leo le tūlai fitu. Ia, whaafonga mai se isi pese lea. Ia, o la tā ina atu mo utau. Tupulanga Samoa ia tau tuana ma o ele nanana. O le mea no whanea mai le atua lo whaasino mana. O whia lava o Lenei Lalolagi e fofua ai lo lana. O oe lava o le Samoa moni e iloa i lau tau Tala. Ia e a o ina, o tu whaalo. Wa apea lau tau tu a whaatino i le loto mawalano. Mana tu a le nangana, o le fua matala. E te pua ina tua i le manoni o Samoana. Ia mati pea tupulana i upu e a o ina. Ia ilo atulanga o le vatapu ia ilo a ina. Awa o launa ngana autu mana e whaatino ina. O
Ongeta Aganuu Samoa Molile Amana Mea Sina Ia e o ina O tufa ano Wa'apea lau tau tua whaatino I lelo tuma walano Mana tua lenga nana O le fua matala E te pua ina tua I le manongi o Samoana Wawea nai mai si ia mana to ia so malava Ia tangia I le tulo fusavani masi au tau tala Inga ngana e mamoni atu ai no tanata Ole mea tu pitolea ia tangia I upo matala Ia e o ina o tufa ano Wa'apea lau tau tua whaatino I lelo tonga walano Mana tua nenga nana o le fua matala E te pua ina tua I le manongi o Samoana O le ua tūlai mai tātou temi toi iwa minute o na tāle o le tūlai fitu I oi. Au tātou tala noa pēlai I le foi porkalame tā ua o lo o whaatino ina e lo tātou o tunu I le atunu o New Zealand. Ai e pei e mata watu I nei ona po. Le te leo o le whaale tonu wa iai le utu wangana o tātou tangata. Ai oi. O le whaelonga wa aia lava e atangia ai le vaenga o tau talangia. O whaatala noanga a whalua lesi ma a Nisi foi o le atunu. E iei foi tangata matutu o te whaalonga tua sali. Ano kua hauki au le mea. Ai pe e whaasino tonu a langona lea. I le tupulanga I aso nei. O nā ali tino mai lea o langona ma le vaai atu iai. Ua whaisi whata mala o le tūle ina o le tātou ngangana I aonga. Tua ia onga ia le malo. Lea ngai e mori mawina umai le au mātutua. O le tūla whanau pito losi I te tono whale aonga. E lafa ina onga tūlanga lua. Ai anga ia tuloi ia o le taunga ma ingoa onga I Samoa I nana po middle schools. Anga ia tu ilunga I junior high schools. Ia ma whaasol solo tua I lunga I korisi. E pei e se mai ei la ia le taunga o masenga ia onga Amerika Samoa ona e mafua atu I nei. Tau muli mai ai porkalame foi fa Amerika. A mata mai ai lalo I le kindergarten. So mai ma elementary. Ia o
middle schools, Sauli High School, Korisi, University. Ia o tātou la. Ia a mata mai Lalo Primary School. Ia alulu le junior high. Ia mawhaasolo atu ai lunga i Korisi. University. Ai pei o le vaenga ua a ngai ese manatu ua faisi vai o le o ina o ngangana. O a onga e kalisia. Sa fia ngai ma fai au. Tu lou alu tō vasenga sa le vi o pasau o le langi. Ai a mātau i ai le tupulanga a sa moi ona pou mai sa a mata mai a o ngā whaiwhiau. O le loloto i o le latou utuvangana. Le lei le whaitautusi. Malama le lei le whaatatianga o whaailonga i lea upu ma lea upu. E uia ina ave seina i se vai tau o le a fe se lau fitis fulu ya le toi whaanga ino whaailonga. E pisa manino ai le nā taimi. Lea la wa vea ma pe o se vaenga pito sile o na mamawhai nei aso. Lea la o mai fuai na la langa fuai fina ngalo tai fo o community Samoa i tutonu o New Zealand e mese la vai au kilani. Ina ia toi whatau ala nai vaenga ia. Ai pei o le vaenga le nai sa Matauina na ma losi e wai e whai a onga whaiwhi au. Whai suenga e au to waa solo whai suenga i tutonu o pūrenga. Ia a o lai titi foi au ia pe o te manatua o vasenga mua. Ia sa tō whātasi e kālesia e tonu ai whai suenga. Ar pūrenga. Io e. O ia whai au ma lātou whai a onga e whai suenga i lea nu ma lea nu. O le isi la le Mataupu o le ngana Samoa. Io e. Ai pe o Matauina ni aso. Ia ta ilo ia i te le mai loa po le ale maa losi. Ia o le una inga o le o a onga whai au. E le ngata la i le e kalesia e whakasa. Sa whapena fo e katoliko. Whapena e le metutisi ta te le mai loa le le metutisi. Au te mai tau le le sa ma rosi fo e kalesia katoliko. E pei o le pi tau e amata mai i le onga le whakasa. Ia ai o le ingoa o le na onga le nae pi amata mai i alo ma whanau ale kalesia katoliko. Ia e o e lau le whawhe fifofu. Ai whaasolo ai dunga le malolosi o Mataupu o aonga. Ai misa na ngana Samoa. Na le leia. O tusi foi a tangata leanga o le isi le nā Mataupu o aonga whaiwhiau. O le tusi lima. O le matua le leia o tusi a. E pia o no tautala ina nei mao luma se tala ma televave se tala au o whatino pea. E pe o lau le nā vainga. Lau le nā mātau. O vai le unai o a onga ngana Samoa e whaiwhiau. Ai oi. A interview mai nei e mesa o tātou tangata. Ia. O le vaenga pito sile au na a mata ina ai se whawhetai a se tama talavau po se tene talavau o kapeteni ina se au a Samoa. Ia whawhetai o le mua le whawhetai le atua. Ai o le tali ina la o whesili muri ane. Kua hokia. E le o mawhai ona lau tele manatu
ona le malosi maloloto le utuvangana fa le mafofau e fua ia I faiva o le talonga olo ia e pe e fa matala mai ta penanga le au e matua le loloto le iloa e fa matala le mai ai e le o fa pe atu le tato porkalame mafofau ni upu fainga tae tali ai pe a mai ni aranga upo le atunu ue tali ai se fesili le ai e le o le nā le langona a ia ma mau ma loloto ma faufaunga e a mai ai le wha moe moe o tā penanga le lolo pe manu malo pe whaia ina pe malo a ia atangia mai a o stangata e lava le o ina e le o iai foi se langona foi le a le tātou porkalame ina ia ma tele le o ai whatamala ia o onga mata upol pot salau. Le anga ia le taltonunga ma le manatu le wa ia I mātua ina iaso. E le su ea se ngā luenga se kamaikiki se nganga Samoa moni. E le se le nā manatu. Ioe. O le ngangana Peritania la vai. E whai ele interview. Fatalo fatu I le pa ia o lo tato o mafuta. Mi se o le whaafeilo e atu I paanga masani. Ia, a fia moia matana mai au. Fatalo fatu la nganga whaaloalo malolo so I fua Manuia. Rusia po woe fatalo fatu la uto fase fuaina. A persunga ia atu la epa. So I fua Manuia fa malolo ta watai. E pe ole mata watu Rusia o lo e Samoa ia por sa ole fa pe fon fa felo e tu ia fara fuento ilalo fam semi malor so fo Manuia ai a pe foi Marcelina Brown sunga la o ia kurisa le musu lo mafta mai malor so fo Manuia kurisa ia e fa pe fo en fa felo ia tu ia Carolina Chang ia o le fa felo I le tamaita ia lena taula papa ia malo la ma le soifo Manuia ia faaftai Rusia o le o mau atu e il tangata lo te mata watu pe o la I Samoa au ule manatua ia o vahenga na o le o pe o te tai ia le manatu o na o le tau o le porkalami o lo alangaina mai nei si tala manei ale mai New Zealand. E le ngata o lo o whaatasia ma le tautu le ina o le toi whaafo ina ia New Zealand o le mesese na whai le lanto pāne mia fo I le o Mr. Montoon. Ia, a o le fo I wa ma ti e fo I le wha mau pupo ina o le tātou ngangana I le ni vai aso. Matango fie. Le o mafte mai sunga prestene o le fast supporter group I Utah. Ia, le sunga ia pasi, toma, marol so I fo Manuia pres, faftai o le nai mauan le marosi, ma le Manuia mai le tua. Ia, umawhai fo I ona mata watu. Ia, fa manuianga le tua I luso I fo le utato whiloa I le au nanga si fongo le tai fo faftai. Va pe va on va whiloa I atu le telenga ia sewa muli matua mau Talanoaina o walesi Jane o lo o fatsi mai ma lo so I fo Manuia ia mai la to o le mfai ona ma watu fo I
Loutou mafuta mai e whaafeilo e atua i le nganga whaaloa lo talo whalama. Ioi. O le vaenga lani na. O tele mai loa fo i po le a le mamau. O tā a inga o lo o whawhatu e le ofisoa. O ngā misela lato minsta. Po o whape i o na tapena ia le malosi o le aoina o le ngangana Samoa. E fualawa i grades mawasenga tamaiti. Po le ale tūlanga o iai wai peise ia o le universite le o matau atu. Ia ua o a i whaia mangafa o ainga. A o, a matatu lai lalo i primary schools. Ia po le ale tu ai ngā maua lunga o lo iei lea o a uina o le ngangana Samoa. A wai, e peise i o le o ina o le ngana Samoa sa matele iai e ngā rurue whaatasi ia onga ale malo ia tenane fo ngā rue ngā leo whai ngā rue ngā le tua tala whaauto i lea e kalesia mre e kalesia pila ona sila fia tele ai ia tamaiti o le whaitaupi le nasa ta ua o le vasenga le pi tautau a matamai ina o ina le a e i o u e o la le he karo ia ona so mai lo le mal masenga mua a mata ona tau a o tamaiti matai tusi e lua e fatu e se upu a i ai io o vanga vape si fa solo me ai talo si ia awa a fai e saolo tātou tauwhi. Ma vaenga o lo tau wha a tā ua nei le ni vai tau. Ia. E lea ia seisi vaenga po seisi a vai panoa e te tau na li lifa ia i le mamafa o lea o ina. O le toi fo ia i le mea sa masani ai. A mata mai ale te puenga o le ngana a o iti le tamititi. Panapa la fuai o lo o mafuta mai e whaafilo e toi le ngang whaalolo. O lo vape mai ile a vea ai ma whaia ongo secondary school i nei New Zealand, mōres football tau sanga. O te mawhai o na whaamatu ma le luas full tau sanga taluai o na whaamanatu ia tātou la tātou ngangana i Aotearoa. O tausanga uma e whai ai tau wanga la unga wha Samoa e saunia e le Samoan Language Department i to tonua o nga uma. O ina ai le ngangana Samoa. O le o ina o le ngangana tautala i to tonua o nga e sao lele ai lau saunuanga. Wha peo na e tā ua mō le ngangana tautala ma le ngangana tustusi. E iai le wha. Malo panapa. Malo le soifua tautua. E nei le o ino whanau o le atunu. Ia te nane foi o atu motu e se o le Pasifika o lo o Afifio i New Zealand. O lo o tu whaafai leina alo ma whanau. Ia e ala i lo tu tiu te whai whaafai a onga. Malo whaafatai. Va alo si fuiva. Ma lo le soifua Manuia whaafatai le whaatasi mai. O tele mai loa pe to fia na se malosi o le langolango ino so manatu. Ai por kalamea o lo fatino le mato e kalesia. Bua taila lata nei tō suto sanga o le festival o lo fatino ina i le tau sanga mna tau sanga e ingoa o le tāsil fai.
Pacific Island Festival. Tafa se le whae Pacific Island Festival. Ioi. Sa whai e la le mea lena o le tauwanga launga. Nā lua lula pa. E ui ai na le fia le mātou komiti. Ina ua o whaatu ina le mau e sili o na ave ese le mea o le tauwanga launga. Aua ni tu e whaatau ina i tu tonua. Ai ave foi na le yeise avanoa e tusi mai e ama faufonga ai o le tamititia o na whaino le pe o sanga speech foi da whaingoina lole o le tauwanga whaalinga o manatu tautalanga a ua le tu e whaatau ina leangai a manatu ma faufau lo loto i le whainga tāo upu o whaiva whaafale o polu i la lantou a mata whaioi ma la lantou a pitola au o la unga whasamoa ua whainga tā tele mo tu pulanga na soifua maola i American ni. E whainga tā e makua i leanga na o te moli mauina e au ianga makua i kangi a liska mai kiki. Ua fiu e tau pronounce ma tau whaaleo upu. E alua luale ma ati ma le ma losio si tamai titina tau mwhai. E ngalo ia te ia ona e whainga tā e li whalongo mua ia iai. E ngata la tau sole o mai e ai. Pau ana tu ngā whasamoa e whaingo fie o le winga o lau tala. Whasamoa whaingo fie. E whawhela in whatalo whatu ia Marietta pi e whapewha i le uso ia asalele o lo o mafuta mai. E whapewha ia whawhela in whatalo whatu ia ta mauri ma lor so i fo Manuia. Ia. Ia malo whafte te lea ta maule tu sai fo whelo i mai. Wanga la unga i te tonu a onga maurunga i New Zealand. Io e a whaiua māsani maua i tau wanga la unga. O le ase manatu i ai. E malama le lelita me titi upuia la ia o wha taulotoina e whai eile la unga o le atau vai. E malama le tamai titi le upu fwede wasau nei le vana tiu tau mai le vana tau o lo ma mau pea langa o le vana whao afolo. O le ase manatu i ai. A whaisa la unga le tamai titi le tau sanga den te atu nei la whea le anga upu o koe manga kua i nei vai tau. Mare nei tau sanga, lana la unga. O vaenga nai pe e, o le isi lai tū lo loto le, o la umau na mafua ai ona io ina le komiti whaafoia le tafsir whaai Pacific Island Festival i nei. Lo manatu. Le anga i le whaatau wā ina le mea sina lea. O le whaiva whaafado pōru. E le whai o se tawanga. Mai o le isi vaenga, ua solia i nā le Aganuu. O Samoa ua uma o na tofi. E ia mai panoa o le Aganuu e mawhai o na ho'o ia le talanoa mo le tau tala le tau le lea. E le imatai. E tā ua le langona ina ia i loa e le whanau tau tala. Ai le upu mautua ia i lo lava langona tō tasi. Le whai mai nei ia lusia pe ua very common. Ia tau wanga la unga. O le vesili le nā.
o malama ina ia lo mafana ia latu ila latu wa o faatauluto ina ia mame ona manatua ma ina ia o atu le aso le tauwanga ua kilia uma mea uma leo to isi mea whane tonu ai o mai nei taimi o latu manatua pea a o le asa latu fua mea tāua o maua mai vaenga uma ia na la uai o manino ma malama ia o le winga lena a me tāua nei te tāua na mafau ia i tangata o lo fia porkala mea ia i loa lelei ma Tafa ioi taitasi o mea o le Aganuu e le ngata e le launga se tau lelea e le isuafa matai ai le faina le mea sina le atunu ai manei le wha moe ai manei a pe asuia ni nei mea lai ti wha pe me whai ngofia i lalo ia tō si ani ma whawhonga wa ai po ani uru tala o me ono whatau wā i ei tau talanga tamaiti e na tō si role nga ngana whawhai ngofia a ia mātango fie ma lei a noa e se uru tala e whasino i ei se tau tala o te manatua ina i ala le la unga sa whatino de malai o le tafsil whaile se tau sang. Sau le koko o la unga le tama filifilia le isi au tara wau e la unga. Ia whauka i ai. Wau se le toto. Wau i lalo le piko i lunga le koko. Ai u i lunga le piko i lalo. Ia vanga lana. O lo o iai upo le atunu. Au ane tu lolo le fue pe ngausia le toto. Ai sau le whaina unga lea au kara wau. Ia wha au se le koko. Ia o i tū nai ma manu ia i le wha moe man tafi. Ai mātango fie tau ata inga o le wha moe le mai aso. Ma ia i loa na popula ti li tau tua e i le lofa. O le ala le whatinonga o le nā lofa. E ala ele mata upure tu le nei o sitse ni Samoa. E uia e nei o tasi le aunga o le wha moe atua. Ai atul tilo atua i. O lo o atangia i nā le ese o whina ngalo. E tau tua i le atunu. Langa ese are me lai o i elisi vaenga ese le me lai o i elisi vaenga. O atangia i nā se alo whai tau tua le atunu. I le mawhai o nao mai whatasi. E iai le aranga upo le atunu. To ese anu upo to poto. I o le nā. Ai matango fia le thimen ngi kau sanga e pauara le vaenga e tau ana. Manino a totoi. O se alofa la nai whatino e le tautua. O le mata ese o mga vai e oso ai maasa ai le tautua a Samoa i le atunu o New Zealand. E le whaatonua i lo tau whaatupu. Le anga e le whiangai vini matapanga. O le isi nā ngā upolo ese ia manato le atunu. Whai mai si ua whiangai vini matapanga. Ai peia ora o mau e tautara soo ai i tātou porkalami. E le lei alo tātou sa ili ia i lātou tonu e au le mea. O le ale winga o le tala. E le lei au nau tātou whalongolongo i tangata tonu a leipata. E ta auto le lei ai motu ia o le atunu. Le motu le nā o ving. Mo le motu le nā o tāpanga. Ai au tau tiro le lei ai. E le whaafisanga ai. Ia motu ia. Pia ese le mea whaasanga i tāpana. Ai pia alo atu le au tafa o tāpana ia vini. A o iei se ala i pata i whaasa o mai pe whaase mai no tala.
ona manino ai le mau faale pata lava ia, o le mone o le upu, e le feangai vini matapanga. Ia. Whawhilo ima whatalo whatia whare fitu 7. Le whantasi mai o mai nuu le tau, ta lofa lama, ma lor soi fua manuia i au tau whionga. Whaitonga so fina ana kose. Ma lo ana, ia, o tau le mana tua ina lo sua. E whaftai, le whantasi mai. O whape mai fina ngalo Marieta, moni le saunanga. Ua ao ina ne tau le leia ai le tangata sa ao ina le launga ai po tu mau ai pea le leia o le wha Samoa le tamititi. Ua ao ina ia tau le leia ai le tangata ia le ua mau atum io e moni le leia. Ai o wha noanga le na le anga na o sau fo inei. O nu mea i le festival le ala ulotu le o whai kalesia ni iai ma o i tono le lato board. Ia, na whai mai lo le se i whamuna se e kusia i fo se launga o lona tolu o tausanga. Na le leia lai nei tama mātutua sa whengai malaunga i nā teimi. E uia inga whainga kā whaionga o na o lato whaaleo ina mai upu whawhai launga. A o le lona tolu o tausanga. Ua fiu le tamama le tinao le tamititi e whaana le tamititi. O le tala fwoi le tinao le tamititi no ulangona ilo whanonoa. O le ua umanatua. Na ulangona le whanonoa ino ua whaalongo le tala asilo umatua. Ua whaia ne ai le tamititi a te ia. Whai mai ia rwhingi. Ia, o ai i lausasunga, ua whai misi au kama ua pe fefe wa ai a te oi. A o lea ongo le launga te le fasia le tamititi. Ai pe u manatu ane le tamititi. O au lea o le launga. O na ulangona ai le o le sao le o le upo le tamititi na whai lon tina. Le ua sau le lo matua li liu mai ua fefe le tamititi wa ai mai atea. A le mea moni a aina whai e le tamititi ua ino e wa ai mai atea. Iyo. Ina toa, au malama atu i li winga o whaapea le tamititi. Ua whainga tāia te ia o na whaaleo upu. Whainga tālenga ngana. Triple M whaamausili tāna whalawa mā lolo soi fua manuia. E whaapea wha ia te maita ia neta sei. Paulo, Ioane Telesoma mā lolo soi fua manuia prana. E whaapea wha i tui mamame hekta Langdale. Tālofa mā lolo wal soi fua manuia. Ia, whawhetai tui mamame. Leanga o le mauale nā, e pia o na o taritonu ma o ngā lue ai me whapene. E sile o na o langolangoina le maua se nuu po se afia anga o se tu malo. E tupunga mai e se tala wha Samoa. A o le saula leo le tangata mai sa e pisa o ma leo kele o le sao a o le tala e tupunga atu si sifo. Ai saule kangaka mai sa e wabe o le sao leo le kala e se sere ona nofo leo le tangata sa e le fi nau mai e malo lana ia foi tala. Fa se sele tala ma le maua i lātou tonu e ana le mesina. O le matua i le leia o le nā mea. Tūlanga lana. Na o wha alongo i le upulea. Ma o mautinoa. E le ai te taua na o muli ma o tali tonuina. Le mau wha ale pata. Ai mese ale a fio anga tonu. O lo o iona ngā tai motu ia.
fai mai e le whiangai vini matawhanga. Ai whaonga isi whai launga. E tau whaafeso tai ai le pa ia oni o se whaatasinga. O le ua whailoai, whai le ama o le alitai au, o le isi tala anga i le isi tala, o pa ia o le isi tu, ma le isi tu, na whapea, o le ua whiangai vini matapana i le so. I le awhiwhia mai o le nā tala na atoa. Ia, whakau i le isi kala. Ia, ona ua talalasi ale atunu i nei ona po, ai le leila pa, ona o tātou muli muli tai, i mea tonu ai tupunga mai ei mea. O lo whapea mai le Suasua e le uso ia tamauli. O le maule nā le isi matai ia le pata o lo mato i kalesia. Whai mai o le sa o le upu. E le whea ngai vini matapanga. Whawhitai tamauli. E le leilo tātou whaalongo i tangata le pata. O i ngā kongo ai mokuia. O i ngā fo i tupunga mai i upuia. Tu lou ale motu a polima. Ai fo se upu ma se ngangana le tātou atunu e tupunga mai a polima. Au ka ko ki whaalongo i kangaka in tangata mai whare alu, tu lou a whioanga. E kau a mai fo i se lātou upu e whapea sa o lātou e se a polima. E ka kauongo ka ko muri upu o le lau whanua. I lātou o lo soifua maona i le lau whanua. Na to tongo ane i le upu. Tau au no tātou i awha ta sila nā. Ai le o ka ko kam whai ko o i eiso ka ko i loa i upu ia. Ai le o ni upu tātou. O winga o le whaamtalanga. Awa pia o le awhio anga o tamauri e tupunga mai se aranga upu. Ai duaku so e fōinga le ai e se sela nga upu nga e sa o le mele o teilo. Ia. E ka kau ia so e fōinga umalonga whailanga kala nga apau ten ai alu roi le akoa. Ngi ke iwa ko apai whailonga ulu i ngā e ka mauri makanga karola ko e a la tau le upu. Ia. Whawhilo e tuano no te polo tā vita, mā lor so i fua Manuia, e whapewha ön whawhilo i atu i ala mū. So i fua Manuia lau whatalenga so fuaina, nā si mela i titi e fia Suasua ni atu ai, o le sa o le upu, e whea ngai vini matapanga. E whaawinga i le vaenga o vini e mawhai o na nofo ai le tangata, o le vaenga tonu le nā o lo whea ngai matapanga, mano wha alo. Ia le lei. E masaro fo i uvai lua ina fina ngalo tangata le pata ile. E le anga e ala ona o nisi fo e au mau o i nai a te utau le whana atua. Ia malisi fo i la vaenga. Le anga sa a o uile atunu. Sa matou ta milo e whaanau ilo le tūrisi. Matou a siasi umai le telo a fio anga o lo ia mata anga. Ia, o inala e manino mai ai upu ia tu ia la mo e whawhitai lau Suasani. Ai peila o confuse i langa o isi fo ia rei pakanga wha amana mana maina ia matou mea ia. Ia le mafu ai ona, e le whapea o ke sau mai le isi tu o le motu ai, e le ai. O le wha sinonga, ma le wha amana mana maina mai foi. Ia e nā fo i tangata o le motu. Mise i lantou olo o afion papa au tonu i afio anga olo i e motu ia. Ai whawhitai mo le Suasua mai. Tili la vea, tā lofa whapefo ia sunga ia pen whasa valu o li lise misi. Iwe malo whawhitai tele lava i le whatsi mai. Pila u wha umi le talanoa i tūlanga ia. Ia ono le mātau atu. Ia. O lo whaitau wanga la unga ia onga. Ia le avea foi se manatu o le ni au aunanga. Ia wha maatu ia ai le wha moe moe por kalame o le ni tu sanga. Ai na lafo wha au whala to se langona vai.
a lautou ona te nane fo le tautua le siufonga le tae fau. Ia, sila matanga i te toa ia vaenga. Ua mafua ai se langona ma se manatu. Mua e le whaatau vaina le launga le tula whale Samoa. Lua, e le launga se tangata, e le o se matai. Ia malesi la vaenga. Ia po manino le leina i tamaiti winga upu. Ai maise o la latu whaale oina. Pe ia ona utau mawhai e whaatata tu le talaile. E makua kāngi arka me kiki. O whai rong ki ngā. Ai sa rong ki ngā whai mai. Ia, makua i whia sia uka mai e koe kilo mai ake. Ia na unofa ale mo mawa whau loto. Ai lunga o le sa au le tala le tamititi na whai e. O lani me la whia i ake. O kere i whasia. A whai o le whaaleo ngā tā. Whinga tā na whaaleo upu. E se ana o le a whia i. Ia. Ma ua o manino fo i winga o tupulanga i nei aso. E musu loi se me whapea. Pa wale upu te whaafonga i. Ia tuloa o le a o nanu atu. Ia ngora o porkalame o le porkalame whaasamo. Ia. Lono winga ina whai e li lo matua. Ia o ero lau whaakani mai. So fo inga oh I hate to see that guy. Ia e saule lo matua. Ai o le ava mai fo o le lo matua. Ia te au. Nā leina le liu e lo matua le upulena. Ia na uno whaale mana i ulangona. Tā no whai si tama. E pe ua a bea le whainga tāi ante ia o le wha leo ina ma le a o wha tau roto ina o upu ia. Ia ua o se langona. Ia a tonu fwoi pe sa o le lo matua ai ua fefe. Ia o le tūlanga lana iei. Nei ua na wha tau nu ule tau banga i le na tau sanga. Ai na umalo le tau sanga le na. O ufi ngau roe le mako pot. Ave ese ro le mea le mporkalame. O le tafsifa. Auani tu e whatau vai. O le tau sanga fo ina le na. E wi ai no ua sui le tangata na avea le putarpo. Ia o tau sanga fo ina o le te whaamata la atu. Sau le kamana unga resi au karpo. Ia ua u i runga le siu siu. Ua u le lo le u le koko. Whaitonga so fina ana. Whaamata la e tutusa whaarupenga o vini matapanga. O a whaarupenga i e te manatu iai whaitonga. Le anga na o le upu e whai i motu na o vini matapanga. O te le iloa la pe iaine o la whaarupenga. Ia i lo ua anganga mamama le tūlanga o lo o ui loa ea uia. Ia lewo utali atu ai o te le iloa pe iaine whaarupenga o vi. Ai a whai o e sila fia whaitonga. Ia e pe a whaasoa mai mo i mātou e le iloa. Wa le te whaapea mai whaamatala e tutusa. Whaarupenga o vini matapanga. Ia rona winga ai o Yeso sila fia. Ia pe tutusa, pe ese. Whina ngana mari ai. Ia o se tari vai atulana e tusa ai o lo whina ngalo. Whaapea whaena whaafeila e atu ia tama en. Ia ai a fo ia marieta. Ua ke ia ua kari ua iku ai ngā ua whewhera kamei. Ia. Ai vaenga na. O le ae maua atu tala i tau wanga launga ia. Ia o nei vaenga na e va ai ia ilo mai fau mano. A tono ia i fo nisi vaenga e sila fia e nisi o lo tatu atu nuu. Fonga. E lantou te manatu ana i whapea e le te tau ona. Ia ua o whainga tātele mō tupulanga onga. Me se lava i te maiti talabou. Ia ia ai o le isi na vaenga. E whaamanatu atu pe ia i lantou o lo whatuina porkalame. Ia tu sa whai pēna e naoa onga i tono New Zealand.
ai a whape o iai mani au tala bau, o loo maasani o na whai itūranga whape ai, whai tau wanga launga. Ia le nā ua whaamanatu atua na ua unanga siufonga le tai o whau. Le ai o Samoa ua umana tofi. Ia ia whaiwa whaare au manga. E whaiwa whanawiti. O rātou mata whai oi ua umana tūma umata manga. O umana tofi iai. O le tofi ai o le whanuporo. O le launga. E ui nai le whanuporo ma fwoi e au i le launga. Ia ai o le whaiwa ale nā ma le tofi wha tūla whale, wha tūla. O ia e whea ngai ma le launga. O lo whape mai le fisosoani ta mauli. So fwina na o se fisosoani atu. Masalo e ese tau wanga launga. Ai o launga o lo ta pena i New Zealand. E ai au tū. E ta pena e komiti. O na fili lea o le tamaititi. Ia. La lea la whaaftaite lea tama. Tama en. Io e. Lea la ua mau atu le aunga o le wha moe ma le maninonga o le tūranga lea. Ia lea ila e leo la unga wha tūla whale, wha Samoa, la unga wha. Lea ilanga e le na o la unga wha tūla whale tau o la unga wha Samoa. Lea ngai mwhai fo ina wha Samoa le la unga le whai whiau. E mwhai o na wha Samoa le la unga io e ale tama e alue a veila na wha amana mana manga. O re ngana Samoa e wha ngai le la unga. Ia ai pe o le na u mātou whaongaina i le tausanga na so ai to ngā tūranga la ia whaamanatu ma whaasao mai i tama. Ia na whaingoa lole o le taupanga na, o le taupanga tautalanga. Ia. Whaaftai tama i le tūranga lea. Pa pe fo an whaafelo e atu ia le sana Louis Brown. Ia. Malo uso. Whaafetai ole ua toi ua atu lau sunga. Tono le nai Manuia. Ia alo whatele atu i lau sunga al sana. Ia. A pe foi on whaafelo in whatala whatu ia Sefo and Waina Mareko. Tuna mai lei. O lo o whaapea mai whaitonga. Ua na o se fia mana malama so foi na okay whaafetai. O tele i loni whaarupenga o motuna e lua. Ai ua na o Sofia mana malama. Ia whaafetai o lea umau atu lo whina ngalo ana. I tu lo fol suafa. Ia i whaamalu luatu. Ia e talua na o tupua e Samoa ma o wola. O foi le whaiva Faatautua. Le ua pale i le saufa inga matai. Ia o te rei whaalonga i ni whaarupenga. Ai nā o le upu e whai i motu ia. Ia ai whaafetai mo le maenga e pe ona whasiringia. E moni le leile manatu i tau wanga launga le whai i nei a mātou i New Zealand. O lo whaatinoina e le whangasā. Ona o le loloto o le ngangana ua whao ngai launga tamaiti. E pe e ai i le au wha masino i le tamaititi e whao ngā maia upu whai tau ngā o tamaiti fo ina e tele na malo. E pe e ai le au wha masino i le tamaititi e whao ngā maia upu whai tau. Ia, whaafetai sefo. O le ua maua atu le sosoani mai e tama. E le o launga la whatu la whale. E pe ona whenga iai mea fo i o whisanga inga malanga manu a whioanga. Ia e iei le launga usu ma le launga tali. Ia e tono lo filia i la toni ulu tala. Ia e fili e le tamaititi launga. Ia ona ngai lole ia i ola na launga. Ia, o le hoi life social mai tu ia la mui le vaenga lea.
ia e leai ni whaarupenga o vini ma tāpanga whaafitai tia tuela mu. Sofi ai nuu, e ese lama launga, e kusa le leile upu launga, ma le tautalanga. Ia, whaafitai Sofi le, soani mai, ia, o le live soani mai le na ua o uina, ia o ngā New Zealand, ia le ngana Samoa, whaafitai. Io e moni le ia Sofi, pe on o fai atu. E taua e tautalanga uma o launga. O le faiwhiau, o le whaiaonga, o le pureaonga, o le lo matua. Ai, e ia le se senga o le mea o le launga, ma le tautalanga. I le taua se tula whale launga i tutonu o se sanga inga o ni paolo, o se tautalanga. E taua o le launga. I le mawhai ona tū mai le whaiwhiau i lunga o le pule laa. Ma whapea mai ia, o le tautalanga i le suafa malu alua, i le ai. O le launga, i le suafa o le nga, sosoni o tue Sofi i le whai maenga. Ai moni tusa, ai ia ma tawhai o i ese ai. Whawhelo in whatalo whatu i ari o ainga Abrahamu, leo whale tangwa, ma lol so i Manuia, whawhtai le whatasi mai. Whapefo in whatalo whatu i Samaeli, ia, ia whawhtai Sofi, ia ko inga me vui o sanga kongi a lua kua heka wangi ia, o le nā. O lo o toi whaasoa mai se whaasoani atu i ala mū, o le motu o vini e pipi i whaatasi manu tele, e whaasanga mai vini i uta, e whaasanga nu tele i tutuila, o nu tele sa anu no fuai le pela o na sifi ai lea i mako nai, pei o na iei nei, ia, malo, whaafitaitu i ala mū, ia i lo whaamaramla maina mai, ia o i tūlangi o lo o anga, ia i lea motu, ma lea motu, ia i lo tau whaaitu, ai whaafitai o lea umanino atu le vaenga. Ia, e whapewa ona whaafeiloa i whatalo whatu ia pati le la ulu, ia malor so i Manuia whaafitai le whatasi mai. Ua to se fulu mariva ne minute ona tāne o le itulai malu. Ia, whaafonga mai se isi pese Lenei, ia mo Lenei vaenga o le tātou maafitanga i Lenei Afiafi. Se mai whaafonga. What's worth
10 minuto na tā leo le tūlai walu le tātou te miwa o iai na tātou whaatasinga fo'i ia i le tautua whaawau pia a le siufonga o le tai o fau mō lo tātou o tunu whaafonga fonga. Ia, taro sia ia le wha moe moe o le wha mnatuina o le ngangana Samoa o lo o whea ngai ma o tātou tangata i le atunu o New Zealand. Ia maua fo'i ni ai tāua o le wha moe moe le neto sanga. Ia ma mawhai loto ma whina ngalo. O wai pia o le mea masani ai. Ia, o le tapisa ai le taimi e whatino ai. Ai a koe fo ia le ingi kia ia i sionga kurimangu. Ia o koe whai ade o le mea masani ai. A o le nganga mau arunga le nā. Ia moni ma ia tāua i whina ngalo o lo tātou tunu. Ia vaenga o lo o mafua ai o na wha mau taimi o nei tamari i o lo tātou tunu. E whawhatu nei porkalame. Ia. Ia le leile tua ia iaini fō tāua o lautou mafutanga. Ia ma le nganga wha tāua o la tātou ngangana i le nitusanga. Pe o le mātau watu i le tūle inga o la tātou mau fo i lea. Pe ona amata mea ai se tasi fo i o fai pule i te tono le pāle mene o le maota fono o New Zealand. E toi la langa i runga le pili lea. Wa au tausanga talu ona tū upusa e le whainga manu New Zealand. O ta whanangolongo atu fo ilai tau o manga o fuafuanga fo ima whainga whaabae o lea atunu. E whainga tā tele o na toi o na olo whaasol solo mai aia e toi la langa ina mai o pili tausanga umamai. E mao tua tele ia e o folaba manangona le loto whaafutai i le nei fo i tamali. E ui aina o le e o tele mai loa po sila fia fo i nisi o lo tātou o tunu o lo o tātou nuti mea whatasi le ua unanga le songi fonga tiu fonga le tai o fau. Ia pe i se pi tanga tau sa mo o sia li fai pule lea mai le atu kuki. Ua ia lalanga ina i lunga le sitse ni Samoa. Ia e langona le nganga whaafutai o le e fo i o Lenei a usoa fai pule wha atu motu o tātou. O lo wha pe mai whaitonga. E se le mānei o le mātou tau i nei birth. O lo whai mata ulu nei timu la iti. Ai Manuia le mānei. Ia, o le Manuia le. Ai Manuia le mawhanwhana o whaalongoina le ea malu o le ni aso. E le lei lama le atua i aso oma. Moni le lei. Ia, whaafutai o le nai. Iei leanga le lei o le atua. Ia i le toa maadi e fo i o whaalongona. E ala i le mātango fio la na foa i ala i le tau mo o tau i le nai tu o le Lalolagi. O lo o i le fisosoane i ta maeli i nai tamo le tia maa. O le sunga ia fafo o lo New Zealand, o le uso ia fale umariu o iopu o lo New Zealand. Ia, malo whaafutai sa maedi. Io e moni le lei o le original ia, a le te maa, whaafutai sa maedi le fisosoane mai. Ia, ai o le vai atula i le anauina, ma le toe tū lei malo sina o le pili lea. Io e pie
ese manga vai o lo tu le e o tātou tangata ia vaenga. A ore aunga la mai tasi. Ia. O whanongolongo i le Talanoaina mai a le isi whanua lesi New Zealand. Masui o lo tātou o le isi o tamari foi o le tunu. O lo o tutu mai le isi vaenga o le taumwhainga o le piri lea. La fionga ia anai, ia ma stasi foi o tamari o lo vea mwhai lau tusi le sunga ia sa vea. Ia pe o le au ngā mara wha moe tasi. A le ngangana sa au le fia whanongolongo i ai. E pei o lo o tū lei mai ai o la nātou i tū ma tua i longa o na langolangoina e lea tunu. O le isi tū e pei ele o a ngai ni manatu fo i le whapena e le langolangoina ma langolangoina. Ai o le whaawinga ina o langona ma manatu. E pei whapena. E ala le whapea mai o le whionga te whailau tusi. O le whaitawina o tangata o le atunu ua uma o na whaatumu ma saini ala tu submissions. Ua lua se lau ma o na tupu. Ai o le isi tu e to o lima sifurwha. Ua lava si whaitau le na e atangia mai ai mea o i le roto. Una o whanua noa ro lea. Ioi. I lo manatu. Awa o lea ua mātau atu. E le mawhai au na tu whatasi. Ioi. O le pe e mātau atu i le isi tu. E tolu, e lua i le tolu ia whalapitonga a tamali i matangata o lo tātou tunu o lea ua o mai whatasi ma ngā lulue whatasi ia i lalo le te inga e tasi. O lo o iai te tonu i nā mare whaalapitonga o lo o Faatautaia ma whaamau popoina e pa ia o le au whainga ruenga le atua. Tama whaasau le langi. O te le mai loa pe fia e ka le sia i te tono o whaalapitonga ia whaifea au. Whaatasi ai manisi o alanto e ka le sia o lo o whaamau popoina. A lewa o mai whaatasi ma le whaalapitonga le nai tā ua o le Samoan Council. O lo o iai fo ila i nai a sui o le tātou malo mai Samoa. Le konisula na malesi tofinga le nai ai. Ia le fionga ia a whemata parusa lue whaapo le lua o le tātou ampasa. Ia. Manisi o le atunu. E pe e tolu whalapitonga ia. Ai e sei la le isi whalapitonga. E pe o lo taiulu mai ai anai, awha anai. Ia ma se tasi vo tamari o le tātou tunu u sai te tonu o upu whaia malo New Zealand le na wha mawai. Whionga ia au pito, miliamu sio. Ia manisi o le atunu. Ioi. E ui alaina, va ai whanua noa ai o no le mawhai o no mai whatasi. Ia lea e tau sea le aunga o lo tūlei. Ioi. No whanongonongo ai la i le whatanoanga le nā. A o lo tā pena le malanga le vaenga le e anga i Samoa. E ui alaina o lau o toi fwoi i lau whanua. Ia ai. E pe ole o mantuaina o whaamtalaina i fwoi lana vaenga lea. Ioi. E peila le maua reisi tu. Ia. E se alangona mamanatu. E pe e ala o na nau pea e le vaenga le te i e ali whai pule sai te tonu
o upu whai ana malo o New Zealand, fionga ia anai, a whanai, ia whatpe fo ina fionga ia upito. Lo nau nau ai whai savali. Mare upu rana la to whai lotusi. O savalia lava vai whali. Ia, ona o tātou tangata pei e whatu aminoia pe a vai mai o tupu se mea. Mana ia foi le to fa lainga, le langona. Ia ai o lo fa pe mai le situ. Ia e le i te taua ona fa alo fo i fa longona o tangata o le atunu, ai me se fo i tangata atu motu. O le vaenga ta ua, o le talo se feilo inga fai fatasi, ia ai me se o le maota Samoa. O ina e tapu a ao i aile atunu i alato me fai. Ia la talo ao se feilo inga, o sa o inga, e uno mani sa vavadi. Ona ele ngata o le malulu o New Zealand wa amata ona o foto atu fo ele nei temi. Ia ao ta mama tina matutua. Ia e lea o ngau na toi sa baringa mamau fape. Ia e fete na ia langona. A le aunga mo le wha moi. E tū lei submissions ia mo le langorangoina o le whina wa Samoa mo lan sitsen. Ia, o le tala monia e le si tala e avane a ilama. Ua uma o na whai atua mātou submission i nei. Ioi. Na vea ai te tono le potu o whaasara launga, potu au tu o whaasara launga al si fongo le tai o fau. Ia ma whaonga ai nai. Ia e au to waa mai eina i o tātou tangata Samoa. E o loo langona ina fo ila mātou tu alanga. Ia whaonga ai nai li te mai tai te utupe o le nei au nanga le si fonga le tai o fau. Le whare tua ia soli sua. Ia ua whaafai ngā ruenga i lea i tū. Ia ona o le loto tasi e tau ave wha. Po le alawa ne mamao le nei atunu o mātou te nofo. Lango atu le. Le nā la ua tau au ina e le. E le pale mene a New Zealand. Na ia mātou fo i submissions wa umo na whaatūlanga. Mai lama i le vai aso o mamai. Le vai aso i tuitua. Le vai aso lente atu nei. Ia ma le aso sa. Whai ngā ruenga i asi. Whare tua i aso li. Ia i tūlanga ia. E ui aina le lango ina fo i Nisi o tātou uso mai tutuila ma Manua. La mātou tau alanga i ai. Ma la mātou whaao lolo ma au i ai. O mea moni e le nā tia. Le anga na utara no saoa i le isi toi ina Manua. I le aro la le wha makalanga zue foinga. I le lango mai mangua i le wha moe o polo ma savai. O le mea moni ale nā. Te le mai lope wha pe i. O a foi mafu anga ui la ngona. Ai awa pea ua, ngai se la ngona o Samoa e tasi, o fea fua mai ai. Ia, a whai o i tātou o whanau o le atua. Ai se au o tātou vai ina i le tino o le atua. Ia, o nei la ngona vai na e wha leo ai le wha noa. Ina ua tāpā fo le fsoswani mai ia fo i tamali, le atunu. Ia, no whanono ai le tari. Ngā le ai. Ia ai o tūranga na. O le maa ua i whawhatala a ave mara. E tō tele ai i lātou fo i e whapea mai i lātou te leiloa. E ala na leiloa. O le manatu fo i le na le Fai'oa i mea i Samoa. Ioi. O le tali tōnu ale nā i le Samoa e whapea mai. E le oi loa kwa mā kopi ko ngu mea lai whai mai o le uinga tōnu ana ma le
whaamatalaina e whaamatala i tua i ngā langona ma manatu ia. E ala na leiloa, e tutuli tangata, e tutuli o lātou talinga, e le fia whaafafonga ia mea. Ia le luakua i ngeri kerfongi, se o e whaingi kou submissions. O e whai. Awal tau tuli se i whaapea mai e luaku se kāla inga, se i runga kerfongi whanifasili. Ia nu mia whaatasi loto ma whina ngalo o lo tātou tunu. O le upua leo, o le utau, e le leile to ese anu poto poto. Whai mai le isi upu ma le singa ngana sili ona moni ma wha maa oni alte, e le sua se lolo i se popo i kasi. Moni le leia. Wana o se toa iti ua iai le neitani. Ia, o le to, o talangona o le to tele o lo tātou tunu. O lo iai fo i le tūle na e wha tūtū ngata. Mali lia ia. Ioi. Tō wha malie ma wha autanga malie. Oi le tina, oi le toia ina le nai wha tūtū ngata. E maa fuai vo ina le fia wha longo ma fia nuumia o walo ma utama whanau i poto potonga a Samoa. Feo soi e se ia mga ma sa alafa aia wa limu nga ma sa alafa e sanga ulolo ia kongo. Oi lango mea Samoa. A veo o aia le whaali o le o ese o loto i nu ese. O pongi mea ne atunu. O le manuia o tātou tangata o lo tauralanga. O ko ke whakaikai mangaku o tai sa o lātou whaatonga whalea na whaia i le Mataupu le se teni o le tunu. Lea ua koe whi ei mai ngei e fia tangata pito i luma e whaapea ua langolango ina le maulea. E le ai. Ua le aze e senga ma le lo makua fo le munga. Le mea kongo arenga. Ua pise lo makua le munga i mea uma. Pen whasavalu o lo whape mai, o a whea e mutai submissions wha mo le tolu tasi o me o tai au. O le luaiva le nei ai mātou, tolu se fulu tai au, ia, tolu tasi le aso whareile, uma me. Ai o le aso tolu se fulu le nei New Zealand, ia, aso tolu tasiloa. Tāle se furu ma le lua i le pō. Tā puni aro. Ia atanu foi ele foi tawina fa pena nga itu. Nanga ia tai me e te tawai ona malo ro le tangata. E ala iona fa pea foi le amata i le iwa le tai au e te puni le valu le pō. Pe amata i le valu le tai au e malo ro i le lima i le fiafi. Ia ai o le aso tolu sumaltasi lava o me i le whaitonga o aso New Zealand. Ia e tapuni aile whaauruina o submissions. Ia e whapefo e on whawhelo ia ko veli pese tā aina ki pion kereti sa mo tūrai. Ia le nā o le upu le nā o leta te whaalongo atu o e lau sa valia i Samoa, Samoa tūrai, tali mai ia ka ngaka kūrai Samoa. Ia le nā la e tūrai i Samoa, ia ai whaapo ururu ari i Samoa, ka whiolai. A mali lia ia whina ngalo. Ai misa o tau Samoa na e whaawhainga tāna o tau tūrai. Alolofa mai a. A o sia foi mea. Ia se tonge ili saumaa. O le vana whaatari mai le maa ia te oe te arwatu e tongi ia i le mea lai i Samoa. O lo whapea ronda ia le manato ronda. O le whaingo fie ia o le Mataupu o le sitseni ai ua su e ai lanu o isi. Ioe. O le winga ana o tātou tangata. Le anga e su e ai luna lanu malona vi inga.
O le malia i le lanu o lona pa'u, na whai e le atua. Ia, ai, talo se e tatu talo ina ia vame na ave e se ia winga mo tatu tangata. E whawhela i whatalo whatu le uso ia Elkana, ma lo se fo Manuia brother. Ia, Elkana ua whaisa u submission. Awa ele na o mātou ia i nei Amerika, man Australia, Samoa o lo i New Zealand. Ele o na fwoi na o atu le malanga i a tātou i na Samoa, pe na e silafia le vaenga Elkana. Ia a whai te le i silafia. A Vanessa Upeni. Ia e wha maua i lalo le i meli lea o le a tauatu. O le GA. Ngalo lo. GA ngalo. O le GA at o le ngā male a. O le atu lunga e le whionga te whaatonu. A le kana wha mole alo wha mai esi uso. Whisoa soa ni mai tātou si tseni. Nā la atu lunga ia le e-maili. Ia mo o tau umai le o sila fia fo. Ia le e-maili e whaianga i ai ma lafanga i lau submission. Ia leo le ato e tau mawhai atu. Ia le siu fonga le tai au fo i nei Amerika. Ia e tū lei whatasi la tātou citizeni lea. Ia o le ngā at parliament.govt.nz New Zealand. Ia nau aluatu. Ia ai si o uso ale kana alofa maia. Ia e whatumuane lau sau submission. Ia e te lango mai ai mo whatoa uma fo i le o le ale upu lea ale kana mō komaliliu u mumu le afi toa uma lea mumu le afi tulau le ngangana ua le tausi le mamalu ai whaapeo laina ok ia atonu aio toi ina au tau ai whaftai uso alofa te le atu fili sau malu ia mata mai me le pone Victoria tofu ai ono tautolo malol so i Manuia from St. George Utah ta'amilo ai Silva ai Anchorage o Alaska ia malo wharosa pali'i ua whaewina le whaamasinonga ne yaso ua toi tolo i le 20 au kuso o le unga le nā whaamasinonga ia whaaftai wharosa o le la ua o wharosa sai tutono le potu whaamasino i le whamasino lo tātou tunu i Samoa ia sa tāpua iai o alo whaiva le whianga le whamasino ia me se fo i o te mai tai lo ia o senga lo ia o lo tutu mo le whamasinonga o le tangi le sa a vea ma prestene o le whamasinonga o whanua masuapa le atunu le whianga e whipolea i akila ia na ia suina ai le whionga le tamaitai palemia ona o le tamaitai palemia le na whaamaloloina malonu tuwhinga. Le solanto e mara awa ilo mona whaamsinonga ia le la ua mone mawina le tātou sui sai tono le pot whaamsino ua toi tolo i le aso luas fulu mo le ono au kuso. Ia, whaaftai whaarosa e tusai o lea talamatango fie. Whawhelo e atu fo i Cal 8 o le ali. Tātou te le mana o mia manu o matuila awa e le mō tātou, e le mō lātou, moni, sa o le lei, Samoa mō Samoa. E le whapea
e whaatumu fo i le submission e tau e tutuila ma manua. Nei a whapea e sa whaatumu lau submission. Nei na lau telefonia ma lau e-maili ma lau tuatusi. E le tau o a usu e fo ingo kisau mai poru. Ia ai pe na ngani ona o le leo ona o le manatu le na Samoa i le Samoa. Ai whaftai mo lo fina ngalo. Mati whaafeiloa ia tūlanganga whaalolo. Sio wainga o le kukuila mao yo ia a o la ua whai langa submission. Whaftai mati io e o le anganga le na e tua li Samoa. E pio na whaali mai a nisi o fina ngalo ia e le mana o mia ia. E whape ipe a tupu se whaarau lawe. Te ala tui luma se whaarau loa whasi mai se Samoa. Whamata te su ia. O whete sawa, manua te tuila, a ta o maila o manua te tuila ulo i eilo kua e aruise. O nase la ngona whapena. E mafua e ona whapea mai sau noanga tātou te le mana o mia. Ia na lafo wha au whala toa ni la ngona vai ai o le tangata aia malona fina ngalo ai pe na mafua o na talanoa whapena i nei lo mātou nei i tūrangi. O no le mana tūle na o le Samoa. I nei fo i la uunanga si fonga le tai o fau. O mafua o no ta ua ia upu. O no le tamu whai ai wha pula atu nai la ngona ia. Ni o unanga ele wha pito manu ia wha ia tasi. Ele wha pito na upolu o sawa ima. Nei ai. O Samoa atoa. Ia, Ricky Masoi, talo falava, malo se fu Manuia va pe foi peni na sua. Faatautaia el kana, malo. Fa pe foi un fa felo ia tu a JJ John, talofa. Ia le foi la ua fatasi mai a Win Ono Smith. Mako a inga ua sikisengi uma, ai ua uma o whaakumu mako submissions. E mga o mia seisi keu nga mo visa asi, ia whaafai ngofie. Io e, a tono risi ale nā la ngona. E whai atu le mātou, tau tūle i atu le mātou, Tala i atu submissions, ia e whai mai disi mai kai sa mako i ngai lasa. O hau ki sikisengi. So what? E tu sa lava pe tisitseni. Samoa. Ai atono o le lau ma mau atu. Atono e ala ona whaatutunga tā ma ne fia iai li si Samoa. O ne wha, leo mako leo sikseni. Ia. Marilia ia. O le whina ngalo au le atua. Au e te ngalue mo oe. Tātou ngā lurue mo isi. O lo a mai se soani alo se uso ia Paulo. O le sitseni le nei. Ua lewa sa te tau na langa ele au Samoa sai tu tonu o le whainga malo. A le leipa. Lea na whaia ina atu nei. O lea ua langa e le tangata ese. Ai o ala tu mena na whai. E sa o le lei. Ai o te whaafetaia au isto ina anai. Sai tu tonu, langai anai, sau i fafo, o angai arangi e la langa. Ai o resi awari i o whaapipi i a kungi. Au i kasi o lai. Ai whaafetai Paulo. O langona na sa manatua i ai. Ia ele fio e whaakasi maisi, whalapitonga i a outou i a ina Paulo. Ai whaafetai mo le whinangalo. O le ua mafta mai whailau tusilio, pauneta laupati, whaafeiloa e toi la nganga whaaloalo, tālo whalama,
Ia, le o suma tolu minute te ai nei li tu lai malu. Ia, ai, e leo toi umi. Ua tātou whaitau i tu la, o na tā punia lo leo le avanoa, o loo tu i na mai, mō tātou Samoa, e whai a ngatu, e whai atu ai a tātou submissions. Pa ia e o leo tunu, so se maenga o le Lalolagi. O tau whaafafonga i na mai ai, lo u leo, ma le anau atu o le siufafonga o le tai au fau. Tātou tau mawhai e alo whaatasi lo tātou waa. E ala e lo tātou uopongi. O ngā whea lava o le Lalolagi, o lo tātou no nofo, maau mawai. Ia, e le ai o tātou lava o tangata Samoa. Tangata Samoa. A whaifoi o Samoa ua e si tseni e mas fuai, o na whaafeinga tālo whina ngalo e te Talanoaina nei wha moi moi. Ia o na o le mana o le anganga pa ia o le tua. A ala mātou tua lalo atu. Whina ngalo mari ia, tō wha mari e whautanga mari e. Lango le wha moi moi o Samoa. O le nā ua tua tu ilunga ia le email address e lafoanga ia i submission. Ia, e pe ona whai atu. Ua whai tau i tūla. Ina ia mautu se tali manino. O le whai aua mau atu. Ua whai lama wholanga matau tinonga ale sui pa le mia o New Zealand. Le mai loa lona suafa matai. Ia a o se li o Winston Peters. E na te Talanoaina. Ia, taro sia ia. Le wha moe moe. Ai e le leilama lo tātou to ese anu poto poto. E pei o ia upu moni lo tātou tunu. Ko lita kei Ioane went, tāno whalama, mālo so i fo Manuia. E mawhai o na whaongaina ia whaauru lau submission i lunga online. I oe whawhelo im whatalo whātu ia le uso ia Martin Gabriel. Ia ia whawhtai Martin. Pe a whai ole nā ua e manatu e te Talanoaina. Ia le whai whaenga tā ua mō tātou tangata Samoa. Ia alofa te le atu. Viona Smith, Mao Masa, Winston, ia, lea, whaftai le whaamnatu mai, Viona, o le suafa o le lii, o sui pāle mia o le whainga malo New Zealand. Ia, i whapewhai on whawheiloa, i whatalo whatia tusa, ngā solonga, te mai ta ia luma pauri, talo whalama, malo le soi fua Manuia. Ia, tātou la seisi pesele mo tātou, ia, i le nei teime o tātou mawhtanga.
Lua se fulu minute te ai nei le tulai. O mana tua i le ni te mea o tātou iei pē le. Tau mawhainga e tau a mō mai o tātou tangata. Ina ia lango malosi le pili le nei. O le isi ai tu o manatu e te tau ao na o mai whātasi o tātou tangata. O sa tātou tali wha alo fo i lea i se i ali i whai pule na ia toe se ia i lunga le pili le nei. O le vao na tanu mai e New Zealand. Talu mai lama le teimi na whaatonga whalea ai e manutun. Le ango i ai o kako kai le nā mai tau o le amatanga o le afe iwa se lau mars fulu. Le tua i mamate ai e tui le epa. E le i eise tala ma ai na whai e le nā mea. Ioi. Na whaasolo mai a lea o le au ngā pā le mia o le mālo Samoa i le nā taimi. Ia. Ma o lātou o atua iai le mea whaatonga whalea marutun sa whai. Le fo i lai na ua tūlai mai le tau a fuafuaina o le toe la langa ina o le pili le nei. Man tua i lo loto le upo le ane pale mia o Nisila le ua tūlai mai le i taimi le nei. E la tau te le lango ina le pili le nei. Ia te ia lama malana maenga wha upwhai, le National Party. Ia, i la ula mātau watu ei mana wha longo atu iai. E pei e te le lava se maenga, e te tawai i le whainga mālo ua tū i le foe o le whaulanga o le mālo New Zealand i le nitusanga. Ona whaata mai la lātou tō whā i le nei teimi. Le anga a whauri uri tō lātou manatu. Matutu mau pēa i le upu na sāu noa i ai lo lātou tai lewa a vea mapale mia i le teimi le neo le whainga mālo New Zealand. E le aila e te le se vaenga onga o le a au tasi ro i ai le sosaieta lo ia le atunuu o loo i New Zealand. Mana tua fo i Samoa i lau tau whaafonga. Le Talanoaina e le porkalame o le tautaiai. I lalo le taitainga le Fetalaiga ia asiata. Sa ia Talanoaina i le urua i taimi lapa. Le sunga i le li lo ia le ua. Ina ne iau le maa ua se si porkalame ai peia o le ua whaalua o na mala awina e. Fetalaiga ia asiata le sunga i lo ia ia sauni. Ma neia ia o le whaamatalaina e sauni i leisi ala porkalame. Le porkalame le te atu nei. Porkalame atu i tua. Le tūlanga e o i ai le fina wina o le Mataupu ni i Samoa. Pe a whai ai le liwalo mai ia le fina ngalo le whionga pare mia ma le vaenga whai a national la tō te Langolangoina. E uina o lau wana tō roa ua tō te lea Nisi pāti o le o no i ai tutonu o le whainga malo. E la tō te Langolangoina le pili le neina la langa i runga le whai pule le mai la tukuki. Pela o le mata watu foi fina ngalo Nisi o tato o mafuta i le nei Afiafi. E pe o le e la tau te taea mai foi le vaenga nea. O le whape mai le sunga ia le uso ia Paulo. E le teitain malu e lue le pale mia ma le pātia le national le la tau te tali ai le pili le nei. Ia, ole upu masani a to ina malo matua ia so mamai le pe o toi la langa nei lunga ona o
Mataupu foi o lo tapisa e lo tātou foi atunu. Ia whai mai la upu wa koi inga molo ia se kako ai kua makua. E pe o la matau le na i le fina ngalo le sunga i le lo na fianga i le lo ia sauni. I le talanoanga ma asiata e le porkalame o le tauta iai. Lea lana wha ma otia ia. E te lea tua o pāta tua o le mena ni e te tau ala. Ona whaata mai filifilinga le National Party malalatu taitai. I le Mataupu nei e Samoa. Le angai a o mawhau atu le whaato e senga lea na luatu ai Helen Clark le isi pale mia New Zealand. Pale mia te mai tai uma na o la whaatinoina uma le whaatinonga o le nganga la maulalo ma le nganga Samoa New Zealand. I mea leanga le whainga māloa New Zealand. I a Samoa ana muala. E le ngata o le aveina atu o le whaamai le ana whano ai le Afiafi o tangata Samoa. I le tausanga Afiafi se lau sifuru paru. Ai o le whaailonga lanu o tangata New Zealand i tangata Samoa ma le atu Porensia. Lo lantou whaailonga lanu ma lo lantou vaai mau lalo i tangata lanu. Nena mafuai o na sauanga New Zealand i le vaitemi o le na ina ua whaase ese pertania i le amatanga pūrenga whaakolone i lo tātou tunu. Ai au tova atuloa ma le saua tele ko vana o New Zealand ma lātou fita. Le toe pō marae i le silafia. Ai wai na tangata vale ina ai le tama ainga tai o le atunu. I le tūle inga ma le tau mwhainga o le mau moment. Whaatasi ai manisi o tūla toa ma tamali o le atunu. I le nā sa tō na i pōngsa. Asafari le pōngsa. Na mafuai o na e se manatu ma se tō whai le nā fwoi whainga malo i le nā mai tau. A watu se sa mani e whaahali ai le loto wha mau lalo New Zealand. I o tātou tangata. Umale nā. Whaatinonga o le whaato i sengana. Whaahali ai e Helen Clark. Ia le nganga Samoa New Zealand i mātanga o pūrenga New Zealand sa whaatino. Ai o lātou winga manu mō lo tātou tunu. Se tulo wa Samoa e lau whaafonga. Ia le i mamau te le atu nai tau sanga. Na whaatino ina ai i se o le mana tua por are por la mena fai. Ia na whaatino i fo i se isi vaenga o le nganga Samoa na valea ma le nganga masiasi o New Zealand o na o tū manga le mi ngao o lātou taitai ma o lātou tangata. Tū mau pēr whaelonga lanu. Te nane whainga sāua na sa ili e le whainga māloa mantūn o tātou tangata i tai whau i tutonu o lātou ainga. Tēnā mafuai o na whaatino le i whonga. Sa whaatino e le tamaitai pāle mia fo i le nā vai tau na se mai atu nei. Le tamaitai a Jacinta Ardern. E ui ala ia vaenga. Na whaali e nei fo i whainga mālo na teita ia e le i tūpāo tamaitai. A ole a e maua mai tala ma mori mawina mai na whailonga tangata, whailonga lanu o tangata New Zealand. E le iai se tae ao o le pāre mia fau o lo iai ma le whainga mālo a le National Party o lātou teita ia. Ai mamolo mai fafo le saunuanga le pare mia e la tau te le langolangoina le citizenia Samoa. O le ala sona fina ngalo ma sa na whaawingaina o whaato e senga ia e lua umamai atu.
o i tātou te iloa i tala pelo New Zealand. Ai mai se lapa i le vaenga whaupwhaile o le national. Awa of pare mia umai e lua na whaia le vaenga leo o le whaatoese. E pia fōringa mai o le pāti umale leipo, e ana pare mia i e lua. A leo la ua tūla i mai ia le vaenga whaupwhaile a le national. Ia ua amata ona langona le oio tangata i New Zealand. Le fo o maua ua TPS e ua la whaalea ngā ina e le whainga malo o lo tūla i mai nei. Se isi vai ngā tupe ua loa tausanga o whaatino. Le vai ngā tupe le nā e fe soa ni ai i tangata e sā i lia ni o lātou whale motu. Le ua tūla i a tūlona national, ma le lātou tainga. Ia, ka pungi le whare sio. Le ko iengi soa en kupe e sa i iengi whale. Tūlanga ia. Lea la ua whaali a mai ma ua iai fo le taritonunga nisi o tātou tangata. Ia se i whai pēa i al tau mwhainga lea. A ora la tau lama manatu. E le malue le whina ngalo o pāre mia o lo iai nei. Ia. Se i whai. Le anga o le manino le le ngalo i le pāre mia le iai nei mal pātia le national. E le ai wai loa fo i o tātou tangata whai tau le a e i o u. Ua manino le le i o tātou tangata le APCDE. FG. Whaasol solo atua e tau le whaiu. O le winga o le tala. Ua iai fo i a tātou lo ia ua malama le le tūla whono. Ai mise la le se ai le whailonga lanu a le pare mia le na mautoni le Afiafi se lau vadurua. Ia. Awa i se awa ave ese na o Samoa e talia pēla ko ka island ni we mato i lau. I se awa ave ese Samoa. Ia, le na. Iyo e. E whawhelo in whatalo whātu i pa i o le atunu o whatasi mai, Pula Smith, Nelson Tamapua, Fetoi J. Protesano, televise mata mao le mafa le itu, ia, whapewha o le sunga a Herman Cots, tonga whau olo fiali i Matautia, o le wha manatu mai e televise. Manatu a fo o Amerika, ma New Zealand, ma Australia, o tangata mai Beretania. O la tau great grandchildren la ia ua no nofo nei tunu nei, ua la vea tuai ma le Pasifika. Ia, malo le wha manatu, wha aftai, moni le lei, o te leilo pena ieni o tātou tangata Samoa na pālota i le national, i le pālota le umawai atu nei. Ai a whaina iai, sa autou pālota i le National Party. Ia o le taimila le nei ua te tau na fōfō mālie lo mā, ua te tau na e māsiasi. Le anga a whai ua iai ni wha manuianga sa e maua i whainga mālo umawai, ua e le maua i le taimila nei. Ia le anga o lau pālota. Io e. Ia e tātou te talo mō le vaenga e pe o na tūlei nei. Ia fo i tamali o lo tātou te nuu. E ala e li si tsenia te nane fo i o le lango ma le wha maa o popo. O le au whainga aduenga pa ia le atua. Io e. E uia e na whano noa le loto ona o le māta fele o le tūle inga o le Mataupu. Ia ai le whailoto fo i la mātou nofo mamau atu nei.
Ia pule a skafunge le laolo na va. Ai a whapea o iai se wa ainga wha le tangata le whainga maro ni usila i le tūle inga o le mea lea ai au i le manuia. Ia o le isi le vaenga. O na wa ailo lea nga i isi manatu ie a maia le tūlanga fo i le whapea o le saili o lanu o tangata, saili vi inga ai tangata. Whapea mai nisi langona e leanga e le fia o mai lalo o la tau sa whai pule mua ia New Zealand. Ia o langona whapea na e vai ia le loto. Ia ai tātou tūle ia whaatasi le wha moe lea. Pea o na mamao mai na mātou i tūlangi nei. Ia ai ua umana whai tauna ia mātou submissions na umana mamori atu. Ia, whawhetai paulo o le uailo atu. Ia ai, nana whasasoni atu i lo whinangalo uso. A whapea o hani vaenga o whesoasoani mā losi ai, ia vaenga whaupwhaia mo tātou tangata polensia. Ia te au e ki tauna awele lango le vaenga whaupwhai. Le nā. Mese au tātou tangata polensia. Ma atu motu o Pasifika. Ia ai whaafetai o leo wailo atu ia lo whinangalo. Ia talo si ia leanga o leo ua mau atu tele ina ta tipi le National Party nena pa lo tai paulo ia. Nisi fo i alanga tupe ma alanga afsoaswani sa maua e o tātou tangata ma nisi fo i atu motu o Pasifika ma tangata lau tele o le atunu. Ai mese lava i tangata maulalo, tangata i leo ngā tutonu, e wa o national a tau ia, mautinoa o le pāti o le au papae o le au maumea. Ia, le laua milo ai mautou. Ia, tāro si ia, e se taimi toi whaafo i ai, le tūlanga to maalie, ma le popole o manatu o tangata i le tamau ainga. Ia, i taita i ngā nā pāti o mawai. Ia, le whapea mai talo whai. Ia leanga o le ae mau atu le polonga fo i mare oi o tau i nai New Zealand o no mea ua ta tipi le National Party. Ia, whawhetai pula ma Lenei tu sai o le whinangalo lea. Ia, o lea lai ai ma isi ngana ia whewhiloi mai i kako maira wha se reo ki ngai ki kangi ai. Ia. Ia e moni lama le mātau atu o le whapea mai televise National mo tangata million ngea ma le au whai pisi Nisi. Ia. Ia, tātou tāru sia ia. Le wha moe mo tūlanga o wha manuianga e ala le sitseni mo tātou tangata. Ia, o le u tātou maoti le lei le i vai tausanga i o le piliota lea a whewise lau wha lua wha a ngā i le a whewise lau wha iwa. I la tau na whana nau le pilota tonu lea a o sa ua New Zealand i o tātou tangata. Ia, ma o lātou decents e wha manuia ina i le vaenga lea. Herman Coates, olengia ma pelongia e le komisina, ma le sui komisina o leo o e Samoa, o le winga ma le anomoni o le toitolo ia au kuso, ona ua fai mai le komisina o leo.
ia e whaia pea. Ia si wha uma mai si Mataupu lea Herman wha mole lama. Tau no mai le whauranga maari di kolose, wha wheloa ia tua i la nganga wha aloalo. So te ria la ngoo. Whaaftai so te ria, ia, o le isi le nā vaenga tāua. Tu salama pe le whaatinoa le submission. Ia, o le atu le tua, ia, o se isi le nā, ea le te talo. O le isi le nā lango sili o na māualunga ma tāua. Ia, o le lango ina fo i ngalo, le to tele o tātou tangata. Ia sa lango ina le vaeng whai le national e ala i le pāti na pālota na se mwhai atu nei. Malo whapea mai ngalo. Oka ni mau Samoa e lango ina le national. Ai maalia le misa ana i o uncle si le pō o le pālota i le tausanga. A Fetalaiga matolu o te mana tua pea. Sa whai le lātou inunga ma mata le result o le pālota. Sa vote leisi malona ainga i le Labour Party. Ai pālota leisi uncle malona ainga le National Party. Fai lama taua i misa loa. Fai mai loa lo uncle lea e support ina le Labour. E me ola sa kuli o koe maltoni maile. Ai oso maile tama o le National. Ana le su e au e maile e te le nofo. Isi whaau tāna i le leanga o le mea nao i ai le pule sa wā le National Party sa te ia e maltu. Ia e leanga e le fau le mea o le vāo a inga i le whetau whaua inga o mana onga o vaenga whau whai o whainga malo. Le ua o i ai lo tātou tunu ui nei taimi. E pe e fau lo tātou tunu. E le ai. Whatever. O popo fau o le vai lua ina o la tātou whainga malo. Ina ua whai pāti. O ina ana amatai o na vāre whonga wa ai le tele o iso ainga. Te mana tua ina le urua i pōa na pato atula i mai e le vaenga whau whai le HRPP. Eoi. Na o mau tala i le vevesi na vevesi e nisi o ainga. O le to tele o le isi ainga. O ia, o le ata ua pea ia, vaenga ia. O le to tele o ainga o no whali i marau muenga. E toi a ainga e tasi. A o le taimile na o tūla i mai a tupola e fi, lona suafa tupola. Mai i la whioanga rau muenga. Tai ia lo tātua tunu. Ai muli ane. To i lalo tupola i le pālota ana. Ai manu malo mai i tanu masaripi. Ioi. Le pōla le nā a o luma na i le usuia o le whono i murinu. Ai koe oso a kang wasai o i le HRPP. Malo o i le HRPP. Na o whaalongo ai misa anga a inga i naso. E le whaula ia tātou le tūlanga. Pe o le whoi ona whaamtala ia. Tumai ta ia ngalo. Sunga ia ngalo. I le misa whoi ana ia. Ona ia whoi ankos. I nā vai tāu. Ioi. O lo wha mai a mai whina ngalo Herman o lo wha pia. O lea ua lātou sa ili se au wala. E toi tōlo pō ai ia au kuso le peo la Samuel. Ai sea o lo tau mawhai ai e pui pui. O lo wha pia mai Paulo Ioane Telesoma. O sio na uso ia sua vili a musio.
e whaamāwai lava o te leilo po ania na ngā luenga na whai mō tātou tangata. Ai sao a. Mone de lei. Ta te māua tu whai ai nei nisi taimi. Ia le maua lunga ia o le tūlanga tofi wha minister le nā sai ai. Sai ulama na tu ia e Jacinta ia le matanga luenga mō tangata. A mise tangata polensia tātou. Ia ai onsa ia prata. Io paua o winga foi o tangata. Ia tātou te le mai loa foi po le ale. Ko ngā agenda nā sa whaafete fete ai tau au foi o se uso ia virea. Ia, ai o vahenga nā tātou talo. Ia Manuia le wha moe moe o le ngangana Samoa i o tātou tangata i New Zealand. Talo sia ia tutusa ia upu ma Tala ma vaenga umai wha lele le wha manuina o le ngangana i Lenei vai aso. Ia matu maanga o le ata ape e wha atino i ainga te tasi. Ioi. Ia, ai le ngata i lea. Ia, o le tau whainga fo i o le tātou o tunu. Ina i o pongi wha tasi lea wha moe moe. O le ua manino i urungalu. Leanga o le ua la langa mai o Hermani a tūlanga o wha sinonga. Lea la ua tā ua fo i la e se tasi fo i o sui wha moe moina o se uo mamai fo i o tātou au au nanga. Sa se i le tāpo inga o le wha sinonga nena whatinoina i le so. Wha sinonga o le Fetalaiga ia lio. O le fionga ia fipuleai, o le tamaitai ia Marie Smith, ia marsunga ia Samuelu ma siona to lua o Sivai. Lea la ua whaapea mai, ua tolo i le aso lua se fulu ma le fito au kuso. Ia o le mea le tate musu ai mo meu whaamatalanga fo i lea whaasau mua mua i rungo o Facebook ai le i tua i maoti le mai se tala i te tono o le poto whaamsino. O lea la o te whaamaunia le tala le na sausao a mai le sa i te tono o le poto whaamsino. Leanga o le tala mua mua ia e whaapea o le aso lima le ua tolo i lima au kuso. Ia o le ke le i o le vao le lima ma le lusu fiku. Io ia o le si foi whaatala sa i lunga fo le Facebook. Ia e whaapea e le sa o le whaasana launga le o whaasana lau whaapea o le taimi le na whaasana lau mua o kuso lima o tolo i ai. O se tala le nā le komisina o leo ma le sui komisina sa tali ai fesilia le media Samoa ina ua Faatautaia. Ia, le ala o manino mai. Le i o lofo fitu a pelila, I mean o au kuso le o tolo iai. E matautia. Ua le iloa foi po a upu matala e toi fai ina ne te ua alu ni mawhauwhaunga se upu wha le tonu. Se upu e le wha pa iainga. E te ua rau vale ai me whapea. O lo whapea mai ia le pote le sunga ia Herman. O lo tau mawhai ai e pui le whasi o tangata limoni tō tofu loa malongo ma Mona Lisa ma le au whai pa'u i tanu malala. Aua tātou te toe whesilingia le komisina ma le sui komisina o leo i le Mataupu. Ia, malo, whaafitai.
o vaenga la ia. E ui ai so tātou va ai whare tangata I winga o mea. Ai silio na manino le leile si le whanga alo tātou tua. Pa wale tūlanga o leo te manino a ui iai. Talo whai ni tangata. I lātou o lo o iai o tātou langona ma o tātou manatu. O I lātou ia o le te e mai so tātou fo I lango ina o tangata o lo no fasala. Ai le ngata I lea o nai nei fo I tamali I ua mōria ina I le whaamsinonga. Le anga o lea ua manino atua I le tūlanga lea. Ua o lātou whaasilisili ina I o lātou manatu. Ia le tangata e muta fo I o na aso mau na taimi. Pea ngalo I tangata nei e lango ina. Le au vaenga ia e mafua ai le faa le toso omio meni. O tangata fo I la tau. E muta fo I o la tau aso. O na faa la ua lunga ma faa mua le I o la tau manatu ma o la tau langona. E peye fōlinga mai ua usi tai ma ua mata tau iai. I se isi upu e pe ua avea ma o la tau atua nei tangata. Ai talo fai. O le aso lātou manatu, I le sila whanga atia le atua, na whaia mea umarawa. E au fiai, ma e ua o lātou wāta tau ia I le teite. O le matau ma le wha alo ma le usi tai, sa te tau o na o lātou wha mua ina, mo le atua, le ua ese le atua le ua avi. Ua ese le atua le ua wha sanga iai. Le matau, le ama, usi tai, wha longo, mudi, mea wha pena. Ua ese le atua le ua avi. Ngalo I tangata ia. O tangata ia ua o lātou wha silisili ina I o lātou manatu le nite. E le ai e ongo fukufo I lalo le meanga I ai wholaunga. Ai o le isi vaenga e wha nono ai. Ua ngalo ia I lātou. E le ai o roo. E le te tau na toi no foia I no foanga e puia ma wha malo sia I tu la fono malo wha tem kalasi. Aisia, leanga o pūlenga wha kominisi mea ia o lātou whaia. Ua ngalo ia I lātou. O le malo Samoa, ma lona tūtotasi. O le malo wha tem kalasi. E lea o se whainga malo wha kominisi. E le ngata I tai ulu ma tai o na matanga duenga o leo. O whape I la vao na si pela e wha masino o lo lātou Faatautaia le Mataupu. Ia la lātou sila anga I mea ia. Whape I sa lātou mātau, wha tangata o ina le lei Mataupu tautu la whono I mea nei. O vaenga fo I olo a mai Italia wha masino ia na iai fete na inga mai lātou olo o wha aurulu iai leilo ino Mataupu olo tangi mai ei stangata. Masu ai I le wha masino. Nei matua le a noa lava I le mātau atu iai. O lātou wha tāua ina, mea e le tāua. O lātou wha silisili ina, mea e le te tau na ave iai se manangona ma se manatu wha pena.
o se tangata sa o ina lelei e na te tausia le tulafono. Ta fio la e sale. Ia le ala ute lo so mal fitu au kuso. Tele tala i wai amoso oi o lo felele ia i solo ma fe avea i solo i Facebook. Ia sa iei foi temi no ta fase se ina ia tala. Ma ua manatu fo. O la vai ale kawai nga fai kau ma maso fau iai. Ai le toi fie fa aduaina ia nā taimi sa se ai o no fa matalanga fa pena. Nea la ua o tātou manino lelei. I le fiu fia ingo o Mataupu nei. E pei ua ngalo ai tangata ia ai. O le ave ei le faa e maua lunga le sila ma le tangata ngai ai o tātou tunu. Le anga e le ngata o i lātou sa o lo i te tonu o le tapena ino o tū la fono o le atunu. A i lātou fo i o lo o taiulu le matanga luenga e faa malo sia le tū la fono. Le ala o tātou tilo atu a. E le o toianga baa nei tangata e se ei tūlanga ia. Le ngai monia i awhina ngalo e o lo o iai le manatua lofa mo tātou tangata. E lea o ngai ni tangata ua wha mau nia lātou soli tūla whono. Ona toi se ei tu tono le maota e whau ai tūla whono. A lea la, o lo ta whiri sa au noa pēr ma sa wai tangata o lo wha au luulu iai le wha maro sia o le vainga o le tūla whono. Ua mafu ai. Ona se fo i le ala fua e ui ai nei tangata. O le manatu fo i lai ai. O le te tau mo toi anga waa nei tangata whapenei. Ona toi ta iulu i ofisa maurulunga o le atunu. Le anga o lango mate ia o le manongi le anga e sua au i tono o mtanga luenga o le malu o le malo. A fua atu e ilangona. E le tioa tau le anga ina e le manatu to ina yaso mamai le upu foi le si au mea sia chief. Yo le ai manino foi. Manino le lei le mata le lei ai. Ia. E tātou ono saipea. Nei e le longo noa le whaafafonga no tātou atua i langi. Le anga sa whaapea foi na tātou woi ma na tātou sai. Na tātou alanga i le polonga sa iai lo tātou tunu i teimo mamai. Le na mafua ia o na tūlai atu ta maalii na whailaunga o whare tua matausi o saoao ta maitai. I whafo mai o lo tātou tunu na mafuai o na whaamao popo o le whaalau tonga o le Samoa Solidarity Institute group e whina wina le mata upu i o tātou ele. Le SSIG. O ina na matai o na pia taia i se mata upu fau le whaafonga ane atunu. Whaafonga mai le langi le au ngani le oi marpolonga. E le toi fia whaaluaina i se isi lava paia inga walava. Po lewa o na polonga Samoa. E le tawhili sa unoa i a yonei tangata. Ia ele o aulangona ai mai sei la to lo langoina. Ele o aulangona lava.
Yo o mai na so. Yo. Ya. Teu te leiva. Minu te tasi tā se isi tātou peselanga lela u wha solo na tātou talanoanga male. E mata upu na fina wina ele esa esa i tī le nā vai teimi. Ia na tātou pa i e pēa umamai tātou marolanga. O lea ua sa mali atu le taimi ua 5 minute te ainele tu la iwa.
Ai, e pe ona o tā ua le taimi o mawai. Ia atu ngalunga o pa ia fo o Nisi o tamali o le atunuu. Whatasia e mari tūpā pa ia o tamaitai, whalitua matausi. Na māua atu le mata atu I whafo mai o lo tātou tunu. E na mafua o na whina wina ma whatulai mai le SSIG. Whinau atu I whafo atu I nei, New Zealand, Australia, I nei ai mātou I Amerika o tū whatasia, whaalaputonga ia. Ia, whatasia I mo le tūlei mai o la pi I Samoa. I wiala I na manta ese le tūlei ngā o le maulea. Pisa tele ai na ni lifa le una ia le SSIG whanua o lo tātou tunu. Olo o na o maua se tasi fo I o tusinga, se tasi fo o tamali I o le atunu u. O le vaitau o le luafes fulmaripa. O lana ariko la sa I lunga o le upenga te whailangi le aso malu o mati luafes fulmaripa. Sa ia whaamatalaina le leina mai ai. Ia le whengainga ma talanoanga le fo I sa tūla I mai le tofi pale mia o lo tātou o tunu ui teimi o mamai. Ma tai o le whare tupe a sia tūtonu, le Asian Development Bank. Ina ua whai lava ia Mataupu whapea. Ua tilo atu ia whare tupe reo Asia. O le a tūlanga māua lunga ia vaenga o whainu mera ua o iai le no Samoa. Ia lato I talafu. Ai le o I longa o na tūla I mai se vaenga e mauti noa I le whare tupe lea. E mawhai Samoa o na tutongi a lato I talafu. O na li liu lo lea o le Talanoaina. A e maua ia ne Faatautaia na. O ina e te manino le ai. Pe ai se alaba ua whaatalinga tōri ai ia le tamaloa ne sa pare mea mua le tātou tunu ui nei aso I le tapisa lea tātou tapisa atu ai. Io e. O ina fo I tātou te manino ai. O le matua I le anga whaia lava o le mea na Manuia o I Samoa. Pe ana lea lofa mai lea tua. E tali I le tatalo ma le oi a Samoa I le taimi o mawai. Le na sui ai whinga malo. Le anga e mātou te tapisa atu I nei ma a matau na whaatūle e SSIG Samoa ma una ia viu ia sa whaatamilo I le atunu. E to o tele a nātou tele langolangoina. Ina le leile whaamanino ina. E sui fo I le SSIG sa ia I le nātemi. I nātou tamilisanga I viu. Ia. Ai ia tangata e pe e ngā wai whaaleo lua fo I lea. E afale taritonu. Io e. Ai auto maua Talanoaina na tai o le Asian Development Bank. Ma le tai o le atunu I te mo mai. So le o inae langona I le ofo. O inae langona I le tātou ofo. E wia na o pe ua me ua tea.
o le a whaangaro atu whain, ai, o le mātou tiute o le toi lalanga mai runga e. Nanga o le a e pese mai, e fia langi ele o sainga o Samoa o whaakau i sainga. Ioi, o le page ka ngaka sa tu malosi le SSIT le nate. Le utara no atu. O lo iei u mātus tu singa ia. Fesilingia le Asian Development Bank. O le atonu ala so manatu i matai o le atunu. Akar ka maloa. Na le tutongi ai ni tupe. Tongi tupe o lewa umana ta pena mea e te tauna o na umaua umai le pawa lea wha matai o Samoa. E na auia le ave. Lena mafua ai o na diali ane le tuainga loa foi leo le e tā ua o le Torrance law. Lea ua whanua i ele o Hawaii. Whanua i ele o Maoli. Aina se manu la mai o ia i o tātou tangata i tūlanga ia. Lea la ua munga ngila le nguku. Io ua pei o le munga le lo makua foi lea e pepese le TTC ua le muri mua le papakua. Io ina ua ele ngata ua matua i to i lalo popo mātanga. Sa te tawa na maanga whangafa le leima mate. Ai se ai wheola ia langa kaumawhai i nisi vaenga o lana vaenga o lana ia vaenga whaupai. Whaia inga kuire mea, whaia inga kuire mea. Sa te tawa la o na whaini ana whesiri pe a whai o stangata. E ata mai eile mea alofa o le poto o whale tua. E ala ia o ongan sa ili ai. Tawana, ai se aua o whela i mea ia o te tau whai tona le vaenga whaupai. Ana iai ni whesiri whapena ana te whesiri ngi ai lona lama mauli malana tau whainga. Se manu e na te vaai mamawa nga i le pārota lea o le ahalo ia i le nāwai tau. Mafuta mai a matai a whaatele, a melia whaamoana, mālolo sa i Manuia. E renga tene o Tuli lupe scan e ni ukilifi, tā alofa Tuli, Mara Filo, a o le mea ia e alu whaabalu a pō le komosina i tanu malala. Mara o tanu malala le sa o le ngō o le nuu, ma le ele le nā whautua atua i le sa o i ngō nuu o le atu Samoa, o tanu malala i le o tanu ngā malala, mana nganga whaaloalo. Ona whaai ua i leo lona whenangalo. Oka le kioa a le fialu si vai i whafo i lona ainga. E sao moni le lei. Ia ona aise teimi fo ona o atu leo se whaasoa fo ia vaenga. Ia. Nisi fo o le atunu ua le maua lo tu whatasi mai whawhiloa ia tuai la nganga whaaloalo. Ta lo whalapa. Ia vaenga na. E ofo le loto i le whaitau atu i Talanoaina ia. Ioi. Whai olo e whaafofonga le mai ma e tau ma whai e pu e mai le winga o le Mataupu o lo Talanoa atu ai. Alo e sa ili ane le page lo o whaasua whaina i le suafa o le PMS maua. Ioi. Ia. O ina tonu ala e te manino ai vaenga i o te Talanoa. Stamari ia tunu ufo i o le tātua tunu.
aululunga ona tofinga I metau o le tulafono. Ai, e te ila whaitau I vaenga umana whaamanino mai. I le osi ngā whea ngainga lea asa I lele ma le au māwalulunga fo I o le ADB, Asian Development Bank. O le memonia, na iaia le manatu māwalunga o sa I lele. O le paia inga se furu mo le fitu. O le paia inga le nā te ua I lona au malosi. Le pule au au I lo tātou tunu Samoa. A manatu fo I vaenga umai e pea no o tautala I le temi o mamai o le tele o mea ia e tau atu e le whainga maro fau. E o atu e le ai mani whainga whaavae mau tutu. E pui puia mai aina le iai le vā mātunu I whafo mana kampani o lo whainga ruinga ina o tātou tangata. Le ai ma se popole lava o le whainga pāti taluai. Le whainga māloa sa ilele. E pui pui ai le lenga o tātou tangata e auta waa e ngā lurue I atunu e se. Le ai ngata mai le vaai ma le tilo o tātou tangata. Whawhikai o le ua. Whawhikai a kuila epa maranga whainga. Nā le ti ai le waa aka kuila epa. Wo whikaria o kou. A kou woki a whioki ai. Nā le tūlanga na o tātou maua. Ese a whea ngai ngana osi Samoa. Le au wha inga o whainu mera. Ese whainu mera na tau atu e o tātou tangata ngā lurue. I no whuanga e ngā lurue ai. A whape lua se whuru lima Tala I le I tūla. Le whainu mera na saingi e le whea ngai ngai Samoa. Pau a le taimi e wa aia e le tangata ngā lue. Le whainu mera na e lus whuru lima. O le taimi e saingi e le tongi. O loi na mai le pay stop. Ia. Le ano me deduct mai lusu lima Tala lea. O mana tuai. Ia. Le pule o le Mount Vaya ia so ia. O te li whai ngā luengai. E tala wha mama ia iana I tangata ngā lulue le Mount Vaya a tia. Fono T. Brown ia so na. Ia koe sengi le lako kokongi. He tā ngofi atu e ta lai atu te utusi. A ke lea le kupe kokongu e lima kala. Ai sau le lisi a kia. O au ke le fongi. Ioi. Ngau ke le fongi a. Ke le fongi o le taxi. Telefoni o le taxi. O le mea ai. O le sikareki. O le whangpia. E adua. Ko koe ngā se lima kala. A le ngā fo I lima kala. Koe wholum. Oi. O le ngalo ia kia ulau. Ento e watu lea mai ai. E pi e whape nāla le wingo mea ia. E se ale whainu mera na whaapele I o tātou tangata Samoa e saini le kongkarakera. E ka ungo a kui Australia. Kua e se ale tupe maua. Ai se a. Le ai ni whainga wha mai ale vai ngā sailele. Sa ta pena le le ai. E le ngata lau tupe ta tipi e kampani e oie. Ai a whape e a mai se lisi o se au ngā rurue se kongkarake I kua ko porkalame mea malo. Ia, e toi loa ia. Lei e kalafo mai ngai o kako kaka ngā rurue. I kampangi lai Samoa. Lenga a vea la kui I New Zealand po Australia. Ai su e ne po ai kampani. E o kampani e tai uruai whai pule ali JRPP. E lo se tala vanea I po se tala fatu tala Lenei. Nanga o mea wa umaona a ninga mai o suenga. O le winga o e wha amatala I nai mea I. O se whai ngā malo e wha oli mai o se whai ngā malo alu lofa I a Samoa mauna tangata. Ai o le ua manino le leile mata o le vai. E le ai ma se manua lofa lava o I ai.
Le ala fai mai le theme o le vai aso whaailonga ina e whataua ai renga ngana Samoa i tutonu New Zealand. Tau tua i le alofa mō se lumanai taua. Talo fai. E le i langona e le whai ngā māloa Samoa taluai. Mai pai a inga e fia talo na tūla i mai le HRPP. Lenei mea. Ei ma se alofa. E mafua ona e le ai ni tā penanga o ni whainga whawai. E malu pui pui ai tangata. Ma ta inga ai lalo le tūla whano. Wha pusa la lau au se upa whainga fia nga. O ana mea ia mawara mangoe o i whafo. Ia. O le ansa utu whafonga le tala le tupele wai ni. Le whainga māloa Samoa. Ono se furu ma le lua tau sanga talu mai o na tuto tasi Samoa. Ua foto a au sia lea. E lo tātou atu no. O se tala o le tupe. E uia ana o le tala whaatatau o le tupe. Leua amataina. Hare mea monia. I whainu mera nā mai. E lei o le manatu māwalunga. Foto a o leo Samoa i se vaenga o se tala o le tupe whapea. Wau lia le tasi biliona tala. E o fo ila i lana vaenga tupe wha leo leo. Mō le lumanai, le foreign reserve. O le nā fo iwa ina i whai numera na tasi biliona. I le uwa i taimi. I oe. O le matua matautia. Le fo iwa aninga mai. Ua pasia. Ua pasia pere. O le ua iai. I le fina ngalo o le kapineta. Vea i tonu o le tala o le tupe lea o le liuliuina nei. A ua pasia le kapineta. Se vai ngā tupe tusa ma le lua se fulu miliona tala. E toi remodel le i le whane mai tele mo totua. Ua nā o mo totua lama. Nā ngā whane mai tele le atunu. E uia no o loo ua uma o na whaata atia mai ngā tupe e se Suasua i whane mai whai tū malo. Ai mo totua lama. Tapu a ao tasi i ai le atunu. 2 miliona le ua whaata atia. E fo o maua de fina ngalo. O le minsta tu pepe o na maua i li pote newspaper. O le a talo sangaina ngā malo saina. E na ia soani mai. I le atina i le ona o ilantou na fausia le whane mai lea. O lo o iai henga o fausanga whaasaina. O lo o tono le whane mai lea. O le maula ar kapineta. E le mawhai o na manino le iai nisi kontralate mai tua po locals contractor foi. I mea ia patino lama i fausanga whasaina. Mai ua uma foi o na amel tau sanga i le malo saina. Pe a whai o le lumana i toi tapa toi sa mo se Suasua o ni proketi whapea. Ia alofangia. E whau le fausanga e le o filo ai ni mea tōpito ai fausanga o whale whasaina. O le mafu angarana nā o le mau. E le leianto e apa ia saina e mai koe whai mea. Whane mai lea ai lunga po ato se lua sifuru po sifuru lima tausanga ma le lua po le lua sifuru. A leo tātou o le vāno o tātou mauatala iei mea whale tonu mea leanga o lo iai. A mata e li tutulu. Ia whale kongu aku ia. Ia tidal si o floor. So soloange mold si lunga le ceiling. O lona winga e tutulu o le vangariki. Ia tu o fuafuanga na. Tele mea mātango fia o tutupu mai le ni taimi. Foi mea
e oso ai le inga o le loko, luongia i le fina wina o le ita ma le toa maria i le file mua o le tua. E te taua ona pa i eima natu malangona o le tangata leanga na whai a whapena i tātou, o le tātou natura nena. E whetau whaoa i eile mai ma le māngalo, i whaai unga whai o le loto o le tangata. O le asau whaafonga ku le munga sa i le inga ua. Koe alo le kamalo o spano e sao mai lona nofa ali i maua lunga. E ala i le tofi teitai fono o le pūlenga le nupifa. E ne fo waranglonga le munga. E sili na wha upu wha pena o le tangata o matua tele ai munga. Pe o le munga ar koe inga fo i le mare lo makua. Ia nanga ua koe inga. A ua le koe inga ai sole. Ia ua tōlo so o tele ma le whongaina o le Mataupu Sam. Pe ona sauno i pen whasavalu. Io e tātou te misi alofa uma i siali. Ia au tūlanga na e ti ngā le loto e matau ale mawhau ma le loto le nei koe inga makua. Leanga fo i o le maua mai masani fo i e ui aina e le tele se mafuta i le toi ina i te moma vai. Ia la ngo ka mafuka i ima ia o te mi fo i e whai e vanga ma tā whaonga. Kai mi o laua whaasua lua i al koko o kangaka i le ava malosi. Ia ngo ka kaurua i leo spano ni ngā kai mi ai o le moli mawina e le totele o se tangata ngā lue wha maoni. O se tangata e natele wha mua mua ina masaninga, o ni wafa ainga, o ni wafa ekalesia, a o tūlanga whapena e whai sa o lava whai unga whai ale Afiafi al sunga pari. Mau e pe ana to o tele ni tangata e whapea o la tō whinangalo tautua. Mau le lei whamtalanga nisi e miliu uwhatasi ma futa ma tō ino pari il te mo mai. Po le alawa le lei o mafukanga ma e fiu e ungai e spano ina i whaingofiengi whaingolones. I whaisao e panoa wai e ngā kai irka ko mafukanga e o mai roi mea anu e kūna le ngai sawai. Whaasolo le mai ai a inga ma whainga whaavae o Mataupu whapea. O lona winga. E leo se tangata whautua upua. E leo se tangata e nate whaangaloina lana tautonga ma le wāwhianga iei malo nātua. O lo whapea mai nati voa. Ua e toi whaamanatu mai lo mawhau. O le whare mai tuai mo tōtua. O sia uta malana au whai ngā luenga. Ngā leia umapiliki. Ma le wha si maina o le whare mai atoa. Talo whai. Ia. Ma nei ale sao fo i ma le matongi si utua ai i le ngā luenga ma le atina enga o le nā fo i whare mai. Ia le nā le whare mai tuai mua le SPDC. Le alana toi suia a toi le au saina ina ua
taunu atu e toi whaafau la tātou whanma. A lewa mau atu ia lo finangalo e tusai o le nā fwoi vai tau a o teita ia e le sunga ia li a taua. Pua ahuli ia le kon karate le nā le SPDC. Li a taua la nā le sa i a pia. Ia a tono le nā sanga lue i siu ta maa e whaftai nati tusai o le maenga. Ia, o tūlanga ia. Lea la ai moni e finangalo paulo o le uso ia paulo le ngai o le isi le tangata e le malu i le mama ko e inga rea mana tua foi le toi la langa ina i foi lunga la langa ina i lunga e panoa e sunga ia pali ia le lulu foi la le kalesia katoliko le lotua ia ko inga le yukai fe foi le ngore mea siu senga le ana fai longa i fanua o le nupi fa re isia le na vaenga e ala nga inga ingama ele lea uri pako ia le loko sa ilele ia spano ai sea le nga i lo stangata e Afiafi se le sa ia i le fai unga le kapeneta tamai tai pale mia malana kapeneta au yo muri nga le sa ia kanga kai fefefe aku i kanga mas tangata e faa lolong ia e mafua yo na toi ta sui ni fai unga le ai o le munga le lo makua e le muri mua le papa kua ma le keidi le koe kaudia uma lo taimi o feitawina o waso e fo ila o tau o tūla lata mai le vai tau e pe ona ofa iai le ngā luenga le company o ilo ina ia le forensic audit ia o feitawina taimi e paua si vaenga e whaanoa noa iai i whai unga le kapeneta ei tu lau ala whaafunga anga e lau no fianga tu mai tai parimia sa whainga fo ia li i ma tu mai tai minister o kapeneta paua si whaanoa noa ngai lau tu i unga ona ua whaapana e noa whaapea lau tu i unga i sui o le nupi wha le na momoria pa noa i le minister o tupe ele ia mo oi di wapa ai pei o le mātou mātau o so ufo i le alangona e le o toi au ngāre mili a so nei o le whaiwa o le taadonga o le kirikiti o le pa o mauso na o le wha pa oa wha aoso le ngaka i le me oso iai leanga o lo ta tanua i nai le to fitu lea na whaia le tusi o lo ta tanua i na mea pio na mafuai o na i tangata o le maenga lea ia li poti uma o mei tono nupi wha o le ai ui aina o ia mai awana o wa lesi moso oile le kili vaina o whaai unga ia na mafuai o na oile i le newspaper lea ua tau leanga ina ma ino sia fo i nei aso ai o te tonu o le o whainga adwenga lea o tangata ia le mapuna mai ai le o ona o le vai lea na se manula pa e le mawhai o na toi wha maanga loina i le nei tenu o i tonu i tangata ia le na mafuai ona sa sao ma mu talali le afi lea ne se manua e le mawhai o na toi tine ia awa ana sao whawhai ni tangata e mauaa ma mawarulunga o nā tutulanga o le isi vaenga i te tonu o le
o le komiti na iloiloina ia le suʻesuʻega o le suga ia pali. Se manue māloa mea piʻopiʻo ma mea lea mio tonu. Ai faafetai i le atua o le ua o ia le ana sao. O vaenga fo i tolu e pe ona ta ua na laua lunga i lau tau sila na au i ai le iloilonga. O le a fo i le tolu lea. Fraud, forgery, ma le ngoi. Ia, o le tau whaavalea, o le pepelo, ia, ma le ngoi. Mea umana a tātou whaalongo i tala ave mai o le soifuanga lue ma le soifua tautua o le neita mani o le atunu. E le aia ma seisi a mea o le tolu lea e pisi ai lana ngalue. O le tau mwhai e whaasese ni awala e ui ai. Mai le an tātou manino lele. I le saunuanga le tamaitai o tupai. E le popole aia. Ia spano i se le lei o se whainga uo ma se mawhakanga po lea. E whaasingo sa e spano le awala e whaasanga tonu ai le whainga o le process o le tangata e fia whaisana no ngā tupe nupiwha. E le ni awala pio pio. E tonu la lea. Umane leo na iloiloina le komiti. E le aia se me lapea ma pisi ai ni vaenga leanga. Le au nanga le sunga le pari. Matangofie. O le ala munga mai fo ina ngā o le koe inga lea keri limbua lea. Lea ngai le ma whaia e luna olanga. Le soifuanga o le sunga ia pari. Ale liwa ne fo i tūlanga tau wata mai. Tali. I le ai i le whakau waa le skorsi pinga mau ka maloa. Ioi. Ia tūlanga o loto whapea. E mataua i le leanga. Ai sea. Leanga i le kai a nga whikau koe ngā ilonga fongi malonga isu. E mea na ho i ai. Le tau mawhaia panoa. Excuse me. Ioi. Tūlanga ia. Nea laua. E le ngata la o lona munga mai le fia i tūlanga o le toi whaafo i ei o le sunga ia pāli i lona no whaali i le tūlanga te whono. Ia. E fo nisi mea o le a tātou te maua i le munga o le ngoko o le lina. E paua si o si vaenga i whanono ai. Le angai e le te tau la ona e lai la le va ai ia i la tau ia. O to ia i la le fina ngano lea o lau tū kāpeneta. Lau whionga le tumai tai pāle mia. Le anga po le a lava seisi te unga ma seisi. I le maa whea lo loai. E te nane foi o le vano no fai o le pūlenga ma le teita inga. E pei ona manino mai e foi le wha upunga o lau tui unga. E tuli matai ai le leadership o le nofo le lei o le pūlenga. Manana komiti. Ia. Ai o le nā meli ai e masani ai la nā mio. E fiu foi le tangata e toi tau wha le lei atu le a mio le pusi ua ai moa. E ai moa lapa. A o tau si la fia la o le ale tonga fiti e toi ina sa tonga fiti e le pusi ai moa yaso mawai. Ioi. O tau mana tua o le ale tonga fiti o le pusi ai moa yaso mawai. Ia. Tā tula le pesera. Ia. Foi mai la se whatari atu pe i ni tautali. Ia ka wakura o le kari o le fisili.
Ioi, mātango fie si ufongo. Le foi au fai pese na o la taulangina, le pese o le mori ngā taulanga le kalesia katoliko. A o le ua fai mai le ua tia tau. O le uto sfuli minute o na talo o se fulu. E lo te umi foi statu teimi o na tatu tau mawai ai lea. O le ua u maua atu tali o le tatu fesili. Ia. E fai mai nativo. Ia. O le kuri kausi o e maile le pusi. Ia, manei o le tali. O laitini le atinganga o lo whapea mai o le whanai le se fururua. Malo whawhitai. O le maua mai a veina le tali o le tātou fesili. O le tonga whiti a lea za tonga whiti e to ina pusi ai moa. Ioi. E tu sa foi pe le aise tātou pusi ai moa, ai aise kako pusi ai le ai moa.
E le se mea o le ano noa i fua, le si o le kako pusi le ai moa i se lau ulu ai kuri. Ai o le tonga fiti le na e Talanoaina ina pe ai loa se ai ngai e se la tau pusi ai moa. I ona taurole e o le tonga fiti le na. I o e no noa le si ui le lau ulu. I o le no noa ina la. E wha alava le lau ulu i le si ona no noa lea. Ona tālo le o le pātua o le pusi. Alu ro la koa. E alu ai la atoa le pusi o tau sela e fia malolo. Ai whaalonga mai o pa o aku le mei kua. E le iloa la le pusi o lona si u le pa o. E alana pa o. Ona o le lau ulu le unu noai. Whai mai la le tali tonu ngā to ina. E alu ai le atoa le pusi. O le ma whai o na tā o filo na sela. E iwa ina mate ai. O le tali tonu ngā lai le o se saua i le pusi. Ai ona o le alo lofa i moa e sili atu le tāua e mo ia i le ngā o le pusi. Aina ia meola whaalafua e sosopo atu i tutonu o whaleo ainga pe o le sumo o monga. A uma i tu ai ngā manu whaalafua whapena. Ai e mole moa ai e sili o na mana o mia e le soifuanga o le tangata wā i e tau mawha. E pe o na mafu angara na o le leto e whaapele ino lo le ola o le pusi. Ia e no noa e le siu. A e le noa le lau ulu i kua le siu. Ia e kuri loa e alu le maila fo i le ise kingi. Ia o le na. Tūlanga lane na e o iai koe inga le munga mai whapea. O pe o le pusi ai moa fo i o le malolo. Ka mo e solo i le piko na le piko e sa ili mai ai ngi kala e munga mai ai. E matanga. Ai o le sila vaenga o mana tua e le tātou porkalame. E pe o le sila soi fuanga o i tātou tangata o Samoa. E soi fuanga ngu. E iei le langona fefe, le langona para ai, le langona tau mia. E na te whaahal se mea moni ma le tāua o iei loa. O na langona lana fefe, para ai, e musu e tautarangia, ina ne inosia. O le ala se va inga whaale kerisiano i tūrangana. O ni langona na o se tangata ua tā ua o se kerisiano. Whai mai le fesili o Mataupu sili o tamaiti o a o ngā whiwhi au ia soia. O le ale salamo. A o le tali, o le salamo, o le whaanoa noa lo loto o le loto, ina ua masala. Whamatele i au o ifo se langona salamo i nei tangata lātou te tali ai, le mauanga sala na o i la lātou, i o lātou tangata ngālu bue, sa a vea ai le whaatou tuanga o le atunu o le atou lai mai o ni tai le lei. Whaamata lātou te lei loa, mea se ma le tau leanga ina, tau valea, wanga sana i lo mo le tua, mea sa lātou whaia. E ala i lava ona munga so o ngutu. Ma tau ta tala mai ua peia o i lātou wana o i lātou o lo i ere mea lofa o le poto mai le atua. Ma manatua ne ai le pusi ai moto e ina lea. E se uma mea o lo fai e tangata e tonu ia. Talo fai. Ai faa tūtū le manatu le tau whaai ua tuai le tātou porkalame le nei Afiafi. O whea i la tau sai lalo ta inga le toe ina lea. Na wha malo roi ni awala le Fetaui. A mai lai ya le toe ina fo i lea sa so e tusi mua ane malo.
Ne sa fa masino ma le ori io kuila e pa mo koi filau. O feo iai. Fa matele i mangaloa sia li ilea o le ofisa o le pale mea ina so ina ua lau manu ia le tusi folau. E alu lava la lafi ko filau ma kuila e pa ae li ali inga o le pule o le ofisa o femaranga inga fare pui pui e o feo iai le kemine ngi. O fea nis tangata na ui le ana lea. Fa malo lo ini tua inga se ma le lea mi o tonu. O lou kou kaimile ngei. Au tau alo lofa i le atua. O lou tau te mile, tau te o mai e tau te wha manga mai tau ngutu i mea pia pi o nai tau te iloa. A ua whewhewhe, a ua para ai. Eo e. Wa o mana tua ai le te mile nei le isi whesilia le ATP nga whai i le pusi ai mua nea, whai le pusi koe inga nea. E wha whewhea ia. Ia le sia vanga voi ena pisa mai ai tūla whono ele i eso ia. O le auto te pena mai i tai au. E wha maumonga ia. E nana wha ila tu wha pena. Ona o le tātou taimi. Au taimi nei, ia ila tau ia. Nena o tā ua o tō suafa. E oi. Sia ri ilele wha iu ia a tiang lenga. Sa so tusi mua le malo. Feo iai. Sia ua ele so swani mai le. Ena mata upule sua rimoni a tiang whaftai paulo. Nare mea ua sanga ngungu ai. Fea le pule o le immigration ia so ia le sa whatpui pui. Ke mele nei o tau o nau tau alo lofa i le atua a mai mea umanga e kango mai i ngā. E le ita le loto o whatpui pui o no mena wha oso e nisi. La ea moa i ana ngā sala e le wha mangaro inga. O lou le tau tala i le ame o tono e fina ngalo i le atua. O ua whewhiroki. Ai ai stangata e manu le ola ai ufi le mea moni. E silia te au le oti wha maturo. Nau le alofa i le tua. Nai lo le matau ma le whewhe le tangata anga sala. Ai le vai polo inga ma le fina ngalo le tua. Whai ua tuai whapena se langona. Taimile nei a ilatou umana tuli. Whawhetai o leo toi whai pari. E a vea ma le si tala si nia o le mtanga duenga o whamsinonga. Ai le angala. E se la tangata ia o te mention tunga o nā tungoa. O le ngungu. Wa lewa o nou tau whaafonga ma o tātou whanongolongo. I porka lamea a tui ma pari. Whamatala o mai pari i nga ngā sāsa tupu ia te ia. Se ia o haina fisoswani. I le whaamara mara maina o tūla whono. Na whai wha te volo e to ina le munga ngere nguku. Malanga vaenga e langolango inga ia. Ia ona ua la lata si uyo le tātou temi. Ma le tātou mawhtanga. Ere manatu. Ona o tātou toi whale ina fo nisi Mataupu la sa o tai au. Le anga le leima le lofa o le atua awa o te toi o mai fo ina fo o whasala launga. Ala si ufonga o le tai au fau. Ia i la sa o tai au pe au lia. Ai whaftai lo uto on sai. Pe a whai o iai fo i se whale tonu o la tātou au nanga. Ia no nisi o vaenga o lo whale tonu e pea. Ia masini o la tātou waris whasala lau nei. Ia ona ua maua le anoa i o tau mawhainga le au hekas e ta lepe la tātou whamoi moe. O nisi a tangata lo o lau manu ia mai o lātou ngoi li poti mai i le Facebook o i lātou nanga le leima fisoasoani i le ni au nanga. Ia. I o akuia e whakingo ia le nei foi ia se i whai
o le ase tūlanga o le au ia i lau tau whainga i au tau le tio o lo fofau ia tātou ngā lue whatasi ia mare manatu a whai lava e koke a meo vale mai e le o whani nefo le sila whanga le langi i au tau winga mātanga ma le leta mani ai tātou pesel nei fo i mai ia se tala muri mo le tātou maftanga i nepo ia on tātou tau mea whai me whasolo ila. In your little corner of the world, you can roll around cold. Never find no woman so alone. Oh, I saw you by the wall. 10 of your tin soldiers in the road. With the eyes that look like eyes on fire. The human heart, the captive in the stone. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. Never know how good it feels to hold you. Hold you. Nikita, I need you so. Oh, Nikita is the other side. Betty, keeping light and time. Count to 10 soldiers in a row. Oh no, Nikita, you never know. Do you ever think of me? Do you ever see the letters that I write? When you look up through the wire, Nikita, do you count the stars at night? And if there comes a time, come the gauge no longer holds you in. And if you're free to make a choice, just look towards the west and find a way. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I never know how good it feels to hold you. Hold you. Nikita, I need you so. Oh, Nikita, yes, the other side. I never get me light and time. Count to 10 soldiers in a row. Oh no, Nikita, you never know. Oh, Nikita, you will never know. Never know anything about my home. I never know how good it feels to hold you. Hold you. Nikita, I need you so. Oh, Nikita, yes, the other side. I never give me light and time. Count to 10 soldiers. Ia, ele i titilenga whaftai o lautou lango mai Samoa. Ia te o tau a vea ma paanga masani a Lenei o una. Ona o lautou mawhataina pea o la mātou tua. I le aso ma le aso. Loto tele i hoi. Au na pea. Ia maua
matagofia ma somalia na tatou mafutaga ia ai eisa leu o le auauna ia lafoia i le nuu e leai ni tagata ola o loo soifua ai ia so matou faaletonu e toe fono ai ia auā le numanaʻi ma le auaunaga e faaulou pea o lenei pō ia alofagia e le atua taurumaga tau faaiʻuiʻu o lenei aso ia momoli foi e le atua loutou soifua o se ola vaivai o lenei auaunaga tatou toe laulua se faʻi foʻi i le malama ma le taeao o maualuga pea lona agalelei ma le viiga e tuma pea iā teia e o i le faavau tui la epa soifuaina outou auna o loo tautua pea Samoa mo loutou paia soifua mai ia Manuia. Goodbye, my Feleni, ole a o tea, folau le vasa, le ali pule I meleke, ne ingalo mai Samoa, siuta ele. Mai mana tua mai pea, leau pasese. Oh, I never will forget you. Samoa ele ingaloa tu. Oh, I'll never will forget you. Samoa ele ingaloa tu. Fa